Isa, ni bula, ni bula tale mai na veiwekani ena dua na yakavi ni siga Vakaraubuka totoka nikua. Sa oti qo na 8 ena 27 na miniti ena noda vanua mai Viti. Toso tiko ga na neirau veiwasei vata kei na noda marama vulagi dou sema tiko mai ena veiyakavi kece ni Vakaraubuka. Da marautaka ni soli tu na gauna kei na icegu ni bula me rawa ni da mai sema vata ena yakavi vinaka nikua. Dou bula, dou bula vinaka na veiwekani dou sema tiko mai qo ena noda veitalanoa qo. Bula vinaka tinai Joshua Alena, vinaka vakalevu na sema mai ena yakavi oqo. Na vanua cava ga ni sema tiko mai kina, mai Australia, Niusiladi, Amerika, vei kemudou na wekada mai na tokalau e loma, vaka tale ga kina mai Europe, sa gole tiko yani na vakabula vei keda kece sara. Nuitaka ni na dua na veitalanoa yaga na veitalanoa nikua, ena kena toso tiko ga na noda veiwasei ena veiulutaga eso eda kila ni bibi, e, vei keda na marama tina. Eda marautaka na yakavi nikua ena dua tiko na turaga ena sema tiko mai ena noda veitalanoa oqo, me solia tiko ga mai o koya na nona rai vakatama, se dua beka na turaga, e, ena noda veirogorogoci tiko ena yakavi vinaka nikua. Vinaka, vinaka vakalevu sara ena nomuni dau vakarogo tiko mai na veimacawa taucoko, vei kemuni na sa waraka tiko na neirau veitalanoa, ka ni marau ni rawa ni sema rawa mai na noda vulagi nikua, me rawa ni tomani tiko ga na noda veiwasei ena yakavi oqo. Na rogoca mada na noda sere oqo, na sere na Vanua Domoni, vei keda na tiko yani valagi, da vakanananu tiko i Viti, oqo na noda sere me tekivutaka na noda veitalanoa. Isa, totoka vakaoti na sere oqo, e vakauasivi keimami na tu yawa yani mai vanua tani, dou bula, dou bula vinaka na sema tiko mai Dubai, bula vinaka Safaira Ogden, totoka na dou sema tiko mai na marama yani oqo, levu sara tiko na nona gade na marama oqo, ena veiyasai vuravura, vakavinavinaka tiko yani vei kemudrau na turaga veiwatini mai Dubai, ena nomuni dau veibula goti tale tiko ga mai, veiwasei tiko mai, ena nomudrau dau gole vakacakacaka ena veiyasai vuravura. Dou bula vinaka, Va Fong Toi mai Labasa, bula vinaka tale ga vei iratou na vuvale na Sekitoga, Kaliova Nadumu, bula vinaka Kaliova, vakabula tale tiko ga vei Elina Tamani, kei na vuvale tale ga na Naucu Kidi. Ni bula, ni bula vinaka. Sa tiko qo na noda marama vulagi, marama Yanu. Vakacava tiko mada na bula ena yakavi nikua mai na delana cagicagi mudremudre mai Tacirua? Mai mai towai. Sa doladola mada ga yani ya, e se bacabaca towai, sa katolu ni siga. Isa, ni bula vinaka, bula vinaka, Doctor T. Kerea veivosoti ni bera vakalailai na noda tekivu na yakavi nikua. Se qai yaco sara toka ga mai qo na lesu toka mai Nadi. Na vuku ni dua na veivuke ena dua na leqa sega ni namaki. Keitou a cici kina, keirau cici kina vakaveitinani ena nona lai talaci e dua na marama qo sa vaka tu me keirau veitacini, Doctor T, e? Marama ni Toga. Veisusu tu mai vua na luvequ o Sipi na gauna a gole kina i vuli Samoa. Ia. Na, o Sipi e qai tekivu kila vosa, e vosa vakatoga. Baleta gona na marama qo. Na bogi keitou sa mai gunu ti toka vakaveitinani. Sa taqiri na talevoni, o koya gona e gole i Hawaii, gole yani Hawaii nikua. Nanuma tiko mai o koya, nona raica tiko na nona tikite na gauna balavu qo, nanuma tiko o koya ni 11, veimama ni 11 na bogi levu qo, e? Na nona waqavuka. Sa suka mai na misa na bogi, sa qai raica tale toka o koya na nona tikite. Vaka me dua ga na ka e tukuna vua me raica tale mada na nona tikite. Raica na nona tikite, sa qai qiri mai, sa qiri mai, sa voleka tiko na tagi, sa panic, e? Sa sega ni kila me na yaco vakacava i Nadi, me na yaco vakacava na nona waqavuka. Ia. Ia keitou na veitinani keitou se qai veitalanoataka tiko na neimami taubale na crosswalk na mataka nikua na lewe ni ekelesia ena parisi o Tamavua. Keitou tekivu mai Colo-i-Suva me qai lai vakatinitini i valenilotu i Valenisoro i Tamavua, e. Se keitou ia tiko ga na talanoa, sa taqiri na talevoni qo, sa caka na veivosaki, kaya, oi. Ia, sa nodatou ikacikaci sara beka ga ni crosswalk qo. Tou sa na taubale vata kei iratou na vuvale qo ena vuku ni leqa ratou sota ka qo. Keitou sa mani veikau, keirau veikau kina mataka lailai nikua vata kei Christopher. Qai va na kaloko me keitou gole i Colo-i-Suva, keirau sa cici sobu na lai veikau i Nadi, e? Talei na noda veivakayagataki tu na noda Turaga ena vuku ni so na veibaso ga ni sala vaqo, e? Eda dau vakila tu kina vei Seli na neitou sa veikau. Tusanaka tiko kina o koya na nona vakila na liga ni Turaga ena vuku ni kena takoso. Ena nona qai qiri mai na bogi sa sega sara tu ga ni dua na nona inuinui, e. Lutu vakadua na nona icegu ni sa tukuna ni tou sa na, we'll sleep on it. Davo mo moce. Au sa na biuta tiko noqu alarm, kevaka e sega ni lesu mai na motoka au sa veivosakitaka tu qo. Ia, 4 ga na kaloko au sa cici sobu yani. Tou sa veikau sobu. Sa mani yaco ga. Doctor Tiko se qai yaco lesu sara toka ga mai qo na kena tu na, sa daru, cava qo ka, daru sa commit oti tu kina, e? Daru sa yalataka oti tu ni sa na qo e dua na ka daru sa na qarava tiko ena vukudra na noda, ra sa dau vakamuria tu mai na program qoka. Vaka kina vei ira ra sa lai vakila sara tiko na kena veivuke. Doctor T, na macawa mada ga qo se na lako drodro vakaioio tiko ga mai na levu ni messages. Au a nanuma meu Meu screenshot taka mada eso meu biuta cake, e? Io. E ka e leqa sa na, kevaka me vaya me dua e basika mai, au vola toka na yacadra me rawa ni na search taka totolo na noqu. Vata qo ni veicurumaki tiko ga mai, lako mai dua na ka ni vavinavinaka baleta na ka qo. Cariba mai dua na ota ni lovo ni Easter. Sa na qai vata mai ya. Io, io. Da vavinavinaka tiko ga ni sa lai veitarai tiko, e? Sa bau yaga toka na nodaru me solia toka na dua na yawa ni nodaru gauna ena veiyakavi ni Vakaraubuka. Me rawa ni da mai veitalanoa tu ga. Dua tu na, ra sa vakadinadinataka sara e lewe vuqa, ra sa dau volavola lesu mai. Nodaru gole tale ga ena nodatou zone, vakayacori na macawa oqo, gole na lai sara ga qito e dua na vugoqu e cici tiko. Koya winitaka na blue ribbon, e? Dina. Gone ni waciwaci, vasi ni welagi. Io, au lai sarava na nona cici Doctor T, ratou le tolu na marama ratou takosovi au me ratou vakavinavinaka wale ga. Ena vuku ni kena dau soli bula tu yani ki vei ira na veika edaru dau mai veiwasei toka kina i ke, vaka kina eso tale ga na italanoa lalai au dau biuta toka ena noqu drau ni veva. Sa ra bau dau vakamuria toka, sa ra bau dau raica toka na kena yaga, e? Kena balebale, e sa koya tiko, sa yaga tiko na kena mai wasei tiko yani na gauna, kena mai votai tiko yani ki vei ira na veika beka e lako curumi mai, kei na so na kena iwalewale, sa ra bau lai veivuke tiko, sa ra lai kila tiko kina kena yaga. Kena balebale na nodaru gauna e sa sega ni qai soli wale tiko, e? Sa yaga vakalevu sara tiko, sa kena isau dau tukuna dua noqu momo, kena isau sa vuni tu. Kena sara. Isa, ka dina taucoko, e, na kena isau sa vuni tu. Na noqu raica tiko mada ga na nomudou veikau i Nadi, e, na mataka nikua. Tarai au sara ga vakalevu, e, ni dou raica na nodra dau gadreva eso na veivuke, qai yaco donu yani, kauta laivi na yalo nuiqawaqawa, e, vua na marama qo, e dau matata gona kina na vosa vakaperitania vuqa vei keda da dau sa dau rogoca, e? Na one good turn deserves another, e? Ni da kila tiko ni da caka vinaka vua e dua ena dua na gauna, ena suka lesu tale mai kina. So na gauna e suka lesu tale mai ena gaunisala eda sega ni namaka, e? So na gauna lai drodrovi ira na luveda, e? Lai drodrovi ira na luveda na veivakalougatataki ya. Se na gole mai na veivakalougatataki ena dua sara ga na gaunisala eda sega sara ga ni namaka. Koya gona kina au via vakavinavinaka sara ga kina vakalevu na nomudrau veiwasei na veitinani. Au taleitaka vakalevu na nodra veitarai tale tiko ga mai o ira na vakarorogo tiko mai ena nomudou ituvatuva ni sa tu na tuvatuva ni vuvale. Qai takoso mai qo, ia e drau vukea sara na gagadre. E gagadre tiko kina na marama oqo ni vinakata sara ga o koya na veivuke ena nona gadreva me gole yani Nadi, na airport mai Nadi. Vinaka vakalevu marama Yanu na nomuni dau veibulai tu ya, vakauasivi keda na dau sema tiko yani na nomuni taqa ni veva. Ia, dau vuqa na gauna e solia na vakacegu na nomu veiwasei. E levu mada ga na gauna eda dredre tu mada, me vaka ni o ni dau veivakalasai vakalevu marama Yanu. Ia so tale ga na gauna na nomuni veiwasei e tarabi toka, e tarabi. E lau tale ga, e lau tale ga vakalevu baleta ni tarai keda vakayadudua, me vaka na ka o ni tukuna ya, e. Sa ra takosovi kemuni yani na marama, so na gauna turaga na nodra vakavinavinaka ena vuku ni nomudou yalo tadola, kei na nomuni yalo vinaka na dau veiwasei, e. Na ulutaga mada ga daru a veitalanoa kina macawa sa oti, vica tale ga na imeli au a mai ciqoma ena nodra tukuna tiko mai na veiulutaga dredre, e. Ka rawarawa tu vei kedaru na daru veiwaseitaka, e, daru veiwasei kina. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, o Selina Kuruleca, na noda marama veiqaravi tiko ena tabana ni bula ni vakasama. Ena gauna ga na qai galala kina, ena qai sema mai o koya ena noda veitalanoa nikua. Ia nikua e dua na turaga ena qai sema mai, ni oti qo e vica na miniti qo, na neirau veitalanoataka tiko na nodra dau tuberi na luveda tagane. Au kila marama Yanu ni e dua na video e caca wiriwiri wavoki tiko na loma ni macawa oqo, e. Au sega mada ga ni sara vakaoti, au sa wilika tiko ga na veika era tukuna tiko ena nona lauvacu tiko e dua na cauravou. Cauravou ni Viti mai vua tale, dua tale na cauravou ni Viti. Duri tu e dua na security officer, dua na turaga ni Viti tale ga. Ka dodonu me a tarova se takoso. Qai ratou duri tale tu ga e vica na gone yalewa iTaukei. Qo e gone iTaukei e lauvacu tiko. Veivacu tiko na gone iTaukei. Eratou sarasara tu na gone iTaukei. Na ka e tarai au sara ga vakalevu, marama Yano. Dua mada na vakamacala ena ulutaga qo, ena bibi ni nodra vakatavulici na luveda tagane, marama Yano. Malo vakalevu, Doctor T. Io, tale ga au a dolava vakalailai na video qo, na kena vakau mai vei au, au sega tale ga ni sarava vakaoti, au sega tale ga ni, au qai raica ga na kena itekitekivu vaka au sa kila na cava e vakayacori, kau sega tale ga ni, I refuse to give them relevance, e? Ya beka na kena ka. Ia au diva. Au diva meu a tu kina. Qo e dua na ka au sa sotava vakavica tale ga. Na bula ni dokadoka da sarava tiko i kea. Na kena imoku levu duadua ga na veivosaki vakadodonu. Me da vakadaberi sara ga. Gunu wainibele, ena wainibele katakata vinaka. Me se buta katakata, e? Io, Doctor T. Oti ga keitou sa, au sarava sara ga vakalailai, o sa tou vodo na gauna keitou veikau sogo. Kei na noqu cauravou tale ga o Christopher, koya da veitalanoa tiko ena macawa sa oti, e? Io. Sa sobu oti o ratou na tacina. Sa qai kaya vei koya, dua na video tiko qori, e, ka sa raica oti. Sega. Sa qai vaqara tiko vaka au sa sega ni raica, e. Au sa mani talanoataka ga vakalekaleka vei koya na tikina au raica. Ia, kena talanoataki oti ga qo. Na ka beka dodonu me tukuni vei cauravou ka sa rabo kece qo vei Christopher. Oti ga, qai vaka o kida ni au sa raica na mata ni luvequ me sa vakaraici au. E, kila vaka me via veilecayaki tale vei lewe o koya. Au sa qai, yeah, well, I'm not saying, au sega ni kaya ni o iko o cakava na ka qo, but qo na veika ni na rawa ni lai vakaitavi tu kina ena bula ni veimurimuri vakaveitalia ni cakava tiko. Au vakasamataki au tiko kevaka meu yau na itubutubu ni gone veivacu tiko qo, Doctor T, e? Vei rau na gone rau a lai veimoku voli ya. Au sega sara ga ni taura rawa, au sega tale ga ni vakabauta me a vakavulici na gone qo ni tovo qo. Me lai buturaka tale e dua na luve ni dua tale na marama tina. Se me lai vakayacora tale na itovo kaukauwa vaqo vei dua tale na lewe ni dua tale na vuvale. Au vosa tiko kina vakabibi vei Christopher. Qo na luve ni dua tale ga na marama vakataki au. I don't know if he came from a broken family or not. E, koya na gone koya e lolotuki tiko qo. E lewe tiko mai ni kete ni dua na marama. Ena sega vakadua ni na sega ni rawa ni mosi vei tinana na ka e vakayacori vua. Keimami mada na sarava. Qai mosi vei keimami. Ni bera ni kemuni vakaitavitaki kemuni na dua na ka vaqo, ka ni veimurimuri tu kina, tarogi iko mada. Ena vinaka beka qo vei tinaqu? Ena vinaka beka qo ke caka tale ga vei au? Qo sa na ka mo ni na vakasama tiko kina. Sega ni lako tu ga na veimurimuri, dua ga sa cakava e dua na ka da mai muri tu yani ka. Sa lako vei Christopher na vosa qo. Au sa lako mai, it was coming from a very katakata, e? Na noqu katakata wale ga, na noqu sarava wale ga na tikina lailai ga au a sarava. Au vosa sara tiko ga mai kina, keirau sa qai lako tiko mai vakaveitinani kina noqu vosa tiko vei koya na tikina qo. But, okay, keirau se veidrilltaki tiko mada ga mai na nona withdrawal stage, e, se tiko mada ga o koya na dredre ya. Sa yaco tale na ka qo, sa rabalaki tale yani vua. Keirau sa mai dabe vavinaka. Au sa qai, kila, sa qai kaya, "Son, that wasn't meant," kila, au sega ni, I don't wanna be dumping too much on you, but I hope you got my drift, e? E a sara tiko ga na ka iko lai coka tu kina qo, o coka tale tiko ga ena dela ni veimurimuri. Kevaka meda veimurimuritaka e dua na ka e vinaka, e vinaka. So, au vosa tiko vei iko, you need to be the catalyst of change, good change in your peers, within your peer groups. Ni sa o raica e dua na ka vaya, tovolea mo veisautaka. Ei, ei, kedatou sega ni rawa ni vaqori. Qori nodatou tacidatou tiko ga qo. Come on, tou veitalanoa. Caka qo, caka qo, caka qo. Me so na ka vaya, e mosi, e vakatubu rarawa, e kauta mai na cudru, na noda raica na itovo dokadoka, lolovira e vakayacori. Io, da qai nanuma tale ga, o yau mada, au biuti au tiko vakalevu ina itutu ni marama tina, ko vei rau na gone rau sa remand qo, e? Bau dua toka na vanua dredre rau toka kina rau na tina qo. Na vosa ni lewe ni vanua sa carubi tu na gauna qo, Doctor T. Ena kania tu na utodrau, e? E dau bibi tiko kina vei au. Baleta au sega ni vakabauta me rau a veisusu na marama tina qo me a vaqo na rau kana, e? Rairai e tiko beka na leqa mai na vanua rau a susu kina. Rairai na siga levu mada ni siga Tusiti, keitou lai vakasigalevu toka mai na yau qo i Raiwaqa. E dua na binibini gone vakaitamera qo, mera tabataba vata tiko ga na noqu cauravou, Lepani beka. Kalasi walu, e, kalasi vitu, kalasi ono. Ra sa dabe toka i tuba ya na volitaki bu. Qo na gauna tiko ni vuli. Qai baci kele ga ena sa ratou cici mai na. Awa. Sa ra baci tarogi vaka yadudua. Gone vei, yabaki vica, cava ko tavuli tiko kina. Io. Kei gauna e donu mo tiko kina koronivuli, cava ko tavuli tu kina. A ratou dui tukuna mai na nodratou dui talanoa, e? Na dui dredre era dui sotakaya tiko kina nodrau vuvale. Au sega ni kila. Au sega tale ga ni na kaya meu silima rawa. Ia, vei au qo e dua na bolebole levu tiko ki vei keda kece sara ga. To society. I'm calling on society on this, e? E sa rui levu na laini era tatakoso tu i ke. Mai na veivakavulici kei na veituberi ni tubutubu, sa yalani. Na veituberi kei na veivakavulici e loma ni bai ni koronivuli vei ira na marama, turaga, qasenivuli, sa yalani. Ia, o cei beka me sa na qai vakavulici ira na gone qo ina sala era na ciqoma dina kina na veika e tovolei me vakavulici tiko vei ira? Ni qai gauna e yaco kina vaqo e dua na leqa vaqo, sa kena isau sara, sa kena sala ga ni veivakavulici na vanua sa rau lai biu toka kina na gone ya, remand. Ya sa iwali ni leqa ki na society, ki na system. Koya na system vata tiko ga, koya mai restrict-taki keda tu qo ena loma ni bai ni veivakavulici, sa sega tu qo ni da vakatarai meda vakayaco veivakavulici kina, e? Sa balavu sara na gauna na kena tuvani tu mai vaya vei keda. Na kena sa sega tu ni rawa ni da veivakavulici. Ena sala da kila, e, da vakavulici mai kina, koya da mai vinaka toka kina vaqo. A kana barawa, vuseisei tolo da barawa, taufale, a flip flop, a meca ga era sa taura rawa a weta itubutubu. Se ko ra weta momo, se ko ra wekada, e? Ni dua e moku mai vei momo, sa koya sara ga ya. Qo tagitagi mai ki vale, ko mai rotulaki tale vakavinaka i vale. E vatu ya na itovo ni veivakavulici. Ka keta dau kila tu mai, Doctor T. Na gauna qo sa sega. Sa usumaki koya toka mai na dodonu. Ia na dodonu vata sara tiko ga qori tou sa mai veve tu kina qo. Na dodonu ga tou sa lai ciqo tu mai na vuravura levu. Kedatou sa mai veve toka kina qo ena loma ga ni nodatou itikotiko qo, na loma ga ni nodatou vanua lailai qo ko Viti. Au kaci kina, au veibolei kina ki na matanitu. Kevaka sa vesu ruarua tiko na ligadra na itubutubu, sa vesu ruarua tiko na ligadra na qasenivuli, sa qai sere tiko ga na ligadra na ovisa, sa qai sere ga na liga ni lawa, sa ra na qai tini vei o ira na noda kawa. Vakabibi tiko o ira na noda gone iTaukei. E sega ni ka rawarawa qo. E sega ni ka rawarawa. Au raica tiko ni sa levu sara na vosa bibi, vosa kaukauwa, na vosa, au mada ga, ke o yau tinadra na gone qo, sa dua na ka na kena na suaka tu na utoqu. Na veivosa e sa tau tu me baleti rau na gone qo. Io, meda na raica na vuna, na waka tu ni leqa. E levu ena dusi lesu tale i vale. Ia, da qai raica lesu, sa vica vata mai qo na yabaki na kena sa vesu tu na ligada na dauniveisusu. Na yabaki ni bula rau tiko kina na gone qo, e rau a tubu beka mai na gauna sa vesu tu kina na ligada mai na veivakavulici. Sega, so na ka vaya ena yaga meda na tarogi keda kina, Doctor Tini, bera ni da, io mada, e mosi sara toka vei au na vakawilika. E tiko e so na ka wilika, e? A kina ulutaga ni Jutasa kei na ka qo, vaka au sa bese ni veiwilika. E sega toka ni ka rawarawa meda vamisika, e, na ulutaga qo. Baleta e sa rui, me vaka au tukuna tiko, sa rui levu na ka e veitakosovi, e? E sa cici o lawa ena nona vanua e via cici kina. Cici o dodonu na vanua e via cici kina. Cici na itubutubu kei na nona veivakavulici na vanua e via cici kina. Qasenivuli kei na nona veivakavulici na vanua. Sivia sara. Lotu, vanua cava e toka kina. Veitakosovi kece tiko ke na wa ni veika kece qo sa qai mai o ira ga na noda gone era na vakaloloma kina. Koya sara ga da sa tekivu sarava tu qo. Koya na ulutaga da rawa tara tiko mai na macawa rua sa oti qo. Era semasema vinaka taucoko sara tu ga. Era vakaloloma tiko ga kina o ira tiko ga na noda gone na kawa iTaukei, Tabayani. Baleta e sa sega, sa vakamalumalumutaki tu na veivakavulici. Sa vakamalumalumutaki. E? Sa kau tani na nodatou dodonu ni veivakavulici. Sa qai soli vei ira na dodonu ni veivialevu. E? Sa kau tani vei kedatou na itubutubu na dodonu ni veivakavulici. Soli yani vei ira na gone na dodonu ni veivialevu. Sa ra viavialevu, na viavialevu tu vei ira na gone, me ra sa yacova, vakayacora so na qasenivuli, ra talanoa na veika ra vakayacora na gonevuli, sa da bula. O keda noda se bula mai na gauna, se qai lako tiko ga mai o qasenivuli, tou sa vakatikitiki. Vica na ikalawa ke, e? Me gole mai e dua na qasenivuli. Na itovo ya sa sega ni da raica na gauna qo. Ia, Doctor Tina, vanua au vakaraica toka, au sega sara ni via kauwai na, au na raica beka, au sega sara ni dua na noqu, au a sega sara ga ni qai a via cau. Koya ga na noqu ka ya, noqu sa ia ga vei ratou na luvequ, e? Sa palaki kina o Christopher, ena sa lakolako sa vakaraici au mai luvequ, isa. E cava beka sa mai tini kina vei au? A vosavosa me baleta Jutasa kei ratou na tisaipeli. Io, a vosa wale tiko ga vei koya ena sa na gauna ya, e, ni na gauna gona era muri cala kina qo na veika era rawa ni lai coko tu me ra lai vakayacora tu ena murimuri tovo era sa vakayacora tu na luveda, e? Sa da na qai raica ga na iwiliwili ni gone ni Viti, vakabibi tiko ga na gone ni Viti mada au daru na vosa tiko kina, Doctor T. Ko ra sa caqera tu qo. E? Me datou sa na qai waraka tiko ga na yellow ribbon. Se cava tale e rawa ni caka me takosovi kina na leqa sa datou sa tekivu sarava tu yani qo. Da na sega ni rawa ni qai lai veibeitaki tiko ga. Sega ni rawa ni da na qai lai veibeitaki tiko ga. Sa yaga me da mona vata, da ulu vata i loma me caka e dua na ka. Tou na sega ni rawa ni vakamuri vuravura tiko, tou na vakamuri vuravura e sa rui ka levu. Ko Viti, o keda na kawa iTaukei, dua sara, dua sara, e lailai wale. Tou na rusa mai, tou na nodatou via lai vakamuri vuravura tiko. I know you cheated. E mositi au tu na mataqali ka vaqo, Doctor T, e? And whenever I have the opportunity, au kedaru dau sega tale ga ni qai dau ka. Wherever and whenever I feel there's a platform where this can be heard, I address it. Ia, au namaka sa, au nanuma sa rairai dodonu meda sa kauwai taucoko kina, e? Sa rauta na qai mai veitautauvata sara ga na nodatou mai veibeitaki tiko yani qo vei ira na itubutubu, vei ira na cava, vei ira na cava. Vata kei ratou na gone ratou veibuturaki tiko qori. Ka dina taucoko. Eda na veibeitaki tiko ga, eda na veibeitaki tiko ga vaqo. Era rusa tiko ga na luveda kei ira na noda kawa. Baleta era na toso tiko ga ena veimurimuri. Tou cakava vata e dua na ka. Da raica vata na kena iwali. Matanitu, liga ni lawa, cava soti, o ira kece e dodonu mera na vakaitavi. Lotu, keda na itubutubu, kei na veitabana taucoko e dodonu me na veitauritaka na ka qo. Baleta qo e sega ni leqa lailai, e sega tale ga ni qai leqa vou. E sa curuma tu mai na nodatou system, sa vica sagavulu na yabaki na kena vakayagataki tiko mai na dodonu. Na dodonu ni viavialevu vei ira na gone kei na dodonu ni, kei na kena kau tani na dodonu vei kedatou ena nodatou veivakavulici. Ia, ia na vakati na veika au nanuma me baleta na kisi qo. E mositi au dina na gauna au se qai raica cake ga kina. Cola vakalailai au, Christopher, na kena rarawa ni noqu raica, baleta o tina ni gone ko e Lautuki. Au nanumi rau tale ga na tina ko rau sa qai mai sotava na ka mai vei ira na lewe ni vanua ena vuku ni vosa kei na veika tale ga sa lako, e. Vei au vakamarama tina, niu biuti au vei iratou taucoko qo, e sa bau dua na mosi, sa bau dua na mosi vaitamera. Ka dina tale. E dua tale ga na ka ni, e veikacivi vakalevu, e. Ena sega rawa ni tou na veitaka tiko ga na qo, qo, qo. Cava tou rawa ni cakava? Na cava tou rawa ni cakava? Tou sa raica tu qo na leqa. Io, na leqa e tu. Ia na cava tou rawa ni cakava? Na cava na iwali ni leqa tou rawa ni cakacaka vata kina? O iko, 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 iko. Tou cakacakataka vata e dua na ka. Kila, ia au sega ni vakabauta e yaga sara meda lai minisita ni tabana qo, meda qai qarava kina e dua na ka. Au vakabauta e rawa ni da sa tekivu ga ena gaunisala lailai cava tou sa rawa ni tekivu kina. Au mada au sa vakasaga toka eso na gaunisala. Au vakabauta ni sa na rairai, koya ga ya, me liutaki keda ga kina na Yalo Tabu. Vakabauta se nanumi tiko o Viti, se soli tiko qo, se vakaraitaki tiko mai eso na ka lalai vaqo meda yadra kina, e? Se lomani tu o Viti, se yadravi tu o Viti, meda sa kauwai mada. Meda kauwai mada vakaidina. Sega ni kauwai na vosavosa wale tu ga, sega. Meda sa tekivu cakacakataka vata yani, da cavuikalawa yani ki na iwali ni leqa. Doctor T, ni vosota ni, o yau ni dau vosa ena so na ka vaqo, I'm very passionate about, e, vaka e sa dau vaka tale na veivosataki, ni vosoti au kevaka sa rogo toka yani vaya na yakavi nikua. Totoka sara ga. E lelevu sara ga qo ra veitaratara tiko mai nodra marautaka na veitalanoa nikua. Vica na ka e wasei tiko mai qo, ni yaco na veimoku, me lako tiko na veimoku ni veivakatavulici, e. Baleta ni da kila, na veivakatavulici, so na gauna e lako na veimoku, sa levu ga na cudru, e. So na gauna na cudru e tiko, sa tiko makawa mai, sa qai lai kedra wale na isamu ni dau o ira na luveda, e. Ia kevaka me soli na gauna me dau levu beka na veitalanoa vata kei ira na gone, ni se bera ni gole na veimoku, ni rau lako vata tiko na rua oqo, ena mana na veivakatavulici, e. Baleta ni da dabe mada, da veitalanoa. So na gauna, me vaka daru a veitalanoa kina macawa sa oti, so na gauna soli mada ga na gauna tale ga vei ira na luveda, me ra dau tukuna tale ga mai na veika e tiko e lomadra, e. Na veika dredre ra lako curuma, me ra wasea mai. Da galu mada na itubutubu, da rogoci ira mada. Oti sa oti nona vakamacala, sa qai gole mai vei keda na itubutubu, e. Baleta ni vuqa na gauna, eda dau kaya beka na kena vosa vakaperitania, so na gauna it's a one way traffic, e. Se da dau tukuna tu eso, it's a my way or the highway, e. So na gauna vaya me da laurai beka na kena gaunisala veivakatavulici, it has to be balanced, e. Baleta ni so na gauna keda na itubutubu, eda sega beka ni da raica na idre era sotava tiko na noda itabagone. So na gauna era sega ni kila na gaunisala cava meu kua ni kuitaki kina vei ira na noqu itokani, e. So na gauna lako tu beka mai nodra rai, keu sega niu cakava oqo, era na besetaki au na noqu itokani. Sa na qai o cei na noqu itokani meu na sala vata kei ira, e. So we have to really also listen to them. Meda vakarorogo tale ga vei ira, me rawa ni da qai soli vakasama vei ira. Oqo na ka o rawa ni cakava. Tovolea mada. Qai raica, e. E so na ka lako tiko mai na noqu vakasama. Kena ikarua, na ka e lauti au vakalevu, ko na vica wale ga na sekodi au sarava ena video ya, marama yani. Vei iratou na sarasara tu. Na ka e mosi vakalevu vei au, me vaka na ka o ni tukuna. You don't have to become a minister for, you know, women or minister for culture or minister for education. You can be, you know, an agent of change, e, in whatever capacity you have. Vei iratou na sarasara tu, na cava mada lako tu na nodratou vakasama ena tiki ni gauna ya. Vara ni vakamacala mada, marama yani, ena vuku ni, e wase rua tiko na ka au nanuma me daru veitalanoa tale ga kina nikua. Matai na kena vakayagataki na social media, o koya e cakava na video ya, me qai biuta cake. Kei na kena ikarua, vei ratou tale ga na donuya tiko na veimoku ya, e ratou duri tu ga ka ratou sarasara tu. Vakamacala mada kina marama ya. Hello, Doctor T. O yau, na tikina au a raica o yau, koya donu ena, koya laurai tikina o security, e? A tomika dua na flip flops, e cava, io. Io. Sa dua vata ga na kedratou ipulikai, e? Ena vakaninivaki wale ga vei au. Au raica ga na yani ni vaya. Sa yaco tiko ya, sa qai vala tiko ga na veitaba i muri, sa ra qai vakamalua toka na gone yalewa. Ko vaka me sa qai bukana tu beka na nona dokadoka beka o cauravou qo. Me sa qai lai vakayacora tiko kina itovo ya vei koya tale na cauravou kadua. Eda, au takila sara mo tekivu i vei, Doctor T, e? Dina sara, dina sara. Sega, na, e levu sara ga na ka da, na ulutaga, e? E vakavuria na veika da sarava ena. O yau mada e lekaleka wale sara na tikina au sarava, au sa bokoca laivi tale. Ena noqu sega ni taleitaka, na noqu, baleta e kauta mai vei au na yalo ca, me dua na ka e kauta mai vei au na yalo ca, au nini vei kina. Ia, ia, na veimataqali yalo e kauta mai na noda sarava na ka qo, e? Kauta mai a yalo katakata, da kaya meda vakayacora dua na ka vei na gone e cakava tiko na ka ya. Kauta mai na loloma, na da lomana na gone sa tagi tiko ya, na cauravou kadua koya tagi tiko. Sa qai kauta mai a vakaninivaki, a raici iratou tiko na gone yalewa. Kei na nodra ka, and you get to question a lot of things, e? Au a qai mai rogoca tiko ga ni vakayacori tiko beka qo ena koronivuli ni vuli nasi mai Tamavua. Au sega ni a taura rawa na vanua cava e vakayacori tiko kina mai na noqu raica. Io. Sa levu sara ga baso ga na Doctor T, e, vei iratou na gone yalewa, au sega ni taura rawa e cava beka na rai eratou a tiko kina ena nodratou vakamuria tu na itovo ya. Qo beka na veika au na vinakata me vakayacora vei au na noqu itau. So na ka vaya eda lai lomatarotaro kina, e. Sa na donu tiko beka vei iratou ke vakayacori tiko vei iratou. Baleta kevaka sa vakayacora tiko vei kaya, sega. Qo lewa. Ko iko tale ga ena kemu na dasiga i caqe kei na ivacu ka lako tiko ya vei koya cauravou ya, e. E vaka tiko yani ya na noqu vakanananu. Na segment lailai mada ko au a sarava. Ia, mai na noqu rai, koya beka sa qai vakavuna na nona, ka sa qai vaka me bukana na nona dokadoka o cauravou a veimoku tiko, veicaqe tiko kei na veivacu, na nodratou muri toka beka na gone yalewa qo. Au sega ni a taura rawa na cava ratou a vakatukuna tiko yani, oti ga au sa off kina. Io, e veikacivi tiko ga ki vei keda as a society, e? And the system, and the system. Qo e dodonu me veikacivi tale ga ki vei ira na buli lawa ena noda vanua. Kena sa mai, baleta keda ituvatuva na gauna e vesu sara tu ga e ligada kei na yavada. E, sa rawa wale ga vosa. Sa rawa wale ga vosa. E, sa ko ni, keta na vosa toka ga, keta vosa toka ga, keta vosa toka ga. Ko ira gone, sa ra kila tu a dodonu ka tu vei ira. A ko rai ko yau mai. E kauta yani mai vei keta dodonu ni veivakavulici. Sa qai lai soli ki vei ira gone, sa lai vuki. Sa lai soli ki vei ira gone, a dodonu ni veiveilivu. Mai ga qo raica mataqali. Vakavuli keta sa mai ciqoma tu i ko keta me sa mai tiki ni weta bula. A kawa iTaukei, e, baleta ka ta tiki ni weta bula. Keta sapalaki. Kena e tiko tale mada ga na iVolatabu, Doctor T, e? Ke lomana na luvemu ka na kuitaka. Vakavulica. Ke o na tawa vakavulica, ia ko na qai sotava ga mai muri, e? Vei au mada, niu raica lesu vei iratou a luvequ, e rawarawa tu qu vakavulica, baleta ni a va mai ya na kena itekitekivu. Kitaki ga vakavica na ra se lalai, sa ra kila. Ko sa qai vosa tiko na gauna era tubu cake tiko kina, sa dodonu me sa na matata toka. Ko e bolebole levu tiko kina vei au ratou na noqu ka lelevu ya, baleta ni a ratou a donuya mai na gauna na voravora, e. Veisaqasaqa na ivakavuvuli, na ka vaya, dau vale qai ira tale ga na noda isolisoli. E dina na tikina ni vakaraitaka tiko Doctor T, vakadinadinataka sara qori na vei iratou mada na noqu ka veiletani lako sobu, e. E rawarawa ni da veitalanoa. Meda dolava na gaunisala ni veitalanoa, meda veivakavulici na veitalanoa. Silima mada na veika era vakila na luvemu. Vakaraitaka vei iratou na cava e nomu vakatulewa. E cava, e vakacava na nodratou raica. Keitou mada vei iratou na ka lalai sa vaka tu yani tou draki ni veitalanoa e rawarawa sara ga kina. Era lomadola vei keda na luveda. Sa vaka me vaka tu ya. O ratou noqu ka lelevu sa qai, now they are falling in line, e? Sa qai vaka me ratou sa vakamalua mai, io. E dua tiko na soli bula levu ni da dolava na veivakavulici. Me sa kakua ni tau tu ga na lewa, tau tu ga na lewa, tau tu ga na lewa, e? Cakava qo ke sega qo, cakava qo ke. Meda dolava tiko. Ai, cava qai sega cake kina na ka ya? Oi ma, au lesu tu ga mai, au sa oso sara ga, au lako ga mai, au kaka. Oi, okay, ia. Mo na saga dua na gauna mo cakava kina. Tu beka ya, e? Io, ya e so na gaunisala keitou dau, vei keitou mada vaveitinani e cakacaka. Duidui tu na draki ni bula ni veivuvale, Doctor T, e? Me vaka au a vakaraitaka tiko na gauna keitou se tiko kina vakaveitamani, veicoqacoqa na ivakavuvuli. Qo e dua na ka vakadomobula tale ga, e? Io, ni kevaka sa veimoku o ta ni veivakavulici, na kerekere galu. Kakua ni sa qai veitotaki toka yani na gauna sa veivakavulici kina. Io, dina sara. Io. Se veivakavulici ko na, me drau duavata, me laurai tiko, me ra raica tiko a gone ni drau duavata ina vakavuli. Sa soli tiko ya vua. Kevaka me dua e veivakavulici qai dua e veitovaki yani. Ko gone na, e? Vakavulici mai Sanai, kadaki Sanai. Vakavulici mai Sanai, kadaki Sanai. Sa na qai vaka tu ya na nona bula, e cava tale ga ni matua mai. Na mataqali sala beka ni veivakavulici tale ga vaya, Doctor T. Ke dua e sa mai na koro mada, ke mai susu mai na koro. O sa palaki ko tagitagi mai na damua ni koro mai, o sa palaki mai vei da momo, se vei da ganemu se cava. Mai ko qai yaco ki vale me sa oti tale ga mo tagi. Kakua ni ko tagi yani vakatukutuku. Baleta ko tagi yani vakatukutuku, ena tarai tale daba ni kacu, vuvuseisei tale vakavinaka vei iko, sa ko qai tagi sara vakavinaka. E vaka tu ya bula ni weta susu tu vakaitaukei, e? Io, kila iTaukei na dau rokovi tu kina veiwekani. Sega ni rawa ni o lai siosiotaki ka qo, baleta qo na momo, sega ni rawa ni o siosio vosa vakaveitalia ke, baleta qo na ganemu. Eda veikilai tu vaya, baleta gona ya, sa tau oti ga vakadua vei au na barawa mai Sanai. Au sa, qo momo, tavia tale ni lako vakai. Tavia tale ni kada na vale. E vata ya sa na gaunisala ni veivakavulici da kila mai o keda, e? Koya beka da kila tu kina da muria tu da yatu, da kila tu da veiwekani, na vanua cava da vosa kina, vanua cava e sega sara ni da yala kina, na veika beka vaya, Doctor T, e? E sega ni macala, so beka na veivuvale se tu vinaka tu kina. Ena so beka na vuvale sa ciqo sara tu ga vakavinaka na lawa sa biu tu qo vei keda, e? Sa, io, ni qai dua na momo e veimoku mai, sa ra veilewaitaki tale vakaveiwekani. Sa lako tale o ta me lai veilewaitaki momo ni mokuta mai na luvena, e? So na veika vaya. Io, tamani bolebole levu, e? Eda sega ni kaukauwa tiko, io. E sa curuma na noda bula ni veimaliwai na ka qo. Sa curuma, baleta sa dede toka mai, na kena dede toka mai. Na kena vakalawataki tu mai na ka qo. Io. Io. Ni sa mai yaco vaqo na leqa, eda na rai lesu tale na mataqali ka vaya, e dusi lesu mai na veivakavulici. Ia eda sa na qai taro tale. Ia ko cei sa na qai veivakavulici? Kevaka e sa tabu vei, e? E takina? Tabu vei qasenivuli. Ia ko cei sa na qai veivakavulici? Dou sa vakalawataki kina. Ia dou sa na qai veivakavulici tiko ga kemudou. Ina lawa tale. E ka vakaloloma toka, e? Dina sara ga. Ka dina taucoko. Io, sa mosimosi dina, e, ni da qai vakasamataka ko mada ga na ka ni tukuna tiko mai na dodonu, e? Vei ira na gone, ni sa ra kila na nodra dodonu. Vakasamataka tale ga na neitou a tiko voli mai Niusiladi, vei keimami na tiko i valagi. Au nanuma ga ni vuqa vei keimami ena sotava na dredre oqo, ni sa dau vakatavulici sara ga na children's rights, na dodonu vei ira na luvei keimami koronivuli, sa ra kila. Ia vei keitou i vale, marama Yanu, o rau na luvei keirau, sa tukuna sara ga vei rau nodrau ta. Veitalia na lawa qori, mai koronivuli, se cava tukuna mo qasenivuli, ni drau cakava e dua na ka e sega ni dodonu, drau na kana kuita ga. Rau sa kila tiko rau. Na veimoku e caka ga i vale, e tiko ga na beleti, na taufale tale ga se vakayagataki tiko ga, mai na neitou tiko voli mai Niusiladi, rau kila vinaka tiko rau. Me vaka ke dau tukuna vei rau na tamadrau, veitalia tu mai tiko i valagi, kemudrau sega ni gone ni valagi. Drau se gone tiko ga ni Viti. Na veivakatavulici ga e caka mai vei keirau. Na veikana kuititaki se veicudruvi dau caka mai vei keirau ni keirau tubu cake mai Viti, ena mai vakayacori tiko ga vei kemudrau. Ia rau taura vinaka sara ga o rau. Na gauna rau sa ka lelevu kina, rau sa ciqoma na veimoku, na veicudruvi e vale. Ia na ka ya au vakadinadinataka, marama Yanu, e lesu tale ga i vale. Me vaka na ka o ni tukuna tiko mai ya. Kena ikarua, na noqu a rogoca tiko na nona vosa tiko na marama dau lagasere, o Egi Vakaloloma. Tarai au sara tiko ga vakalevu na nona veiwasei tiko. Koya e rua tiko na luvena tagane. Mani wasea tiko mai o Egi. Ka koya dina niu, au sega soti ni marama dau lotu, au sega dau gole vakalevu i valenilotu. Ia dau 7 na kaloko ena veisiga, keitou dau veitalanoa vakaveitinani. E mada ga e dua tale na gaunisala ya, e? Wasea tiko o koya, na nona tukuna o koya. Qo e dua na gaunisala, 7 na kaloko, se rau lako tu i vei rau na gone. Rau lai qito mai vei se i vei, voleka na 7, rau sa toso voleka mai vale. Rau sa sili, rau vakarau, me ratou sa dabe, me rau na tarogi. Vakacava na siga nikua, dua na ka o sotava, na cava o lako curuma. Na ka au taleitaka sara ga vakalevu na nona veiwasei tiko o Egi Vakaloloma, kevaka mani vakarorogo tiko mai o marama Yanu, o Egi, vakavinavinakataki ni vakalevu na nona vakayagataka o koya na nona ivatavata, e. Ena ulutaga vata sara ga daru veitalanoa tiko kina qo, marama Yanu, ena bibi ni noda veivakatavulici vakauasivi vei ira na luveda tagane. Vakauasivi ira na luveda tagane. Me na kacivi mada mai na turaga qo, Lavo. Rawa ni gole mada mai, au waraka tiko me curu mai vei na Zoom. Me na mai curu tale ga mai na loma ni veitalanoa qo, vakauasivi na nodra itavi vakatama, e. Na noda itubutubu, ena nodra vakatavulici na luveda tagane, e. Ia, ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai, Mere Lola, bula vinaka, bula vinaka Unesi Kabuta, bula vinaka Fane Sele, Lusiana Waqa, ni bula vinaka. Totoka vakaoti ena veitalanoa nikua, ena ulutaga tiko ga ni noda veivakauqeti, kei na noda soli vakasama vakaitubutubu, ena yakavi vinaka nikua. Dina ni keirau dau veitalanoa tiko kei marama Yanu na ulutaga vei keda na marama tina. Ia na yakavi vinaka nikua ena sema tiko mai qo na wekada turaga ni Namosi, o Master Kali Vunidilo. E rogoca tiko na neirau veitalanoa kei Elisabeta ena macawa sa oti, ka kerekere gona kina o koya nikua me curu mada ga mai na veitalanoa oqo, ena nona na mai wasea tiko o koya ena nona rai vakatama, vaka tale ga kina na nona tiko voli mai Viti, ena loma ni 11 na vula, ena nona qarava tiko na teitei kei na itikotiko mai Gasaudrau, mai Namosi. Vuqa sara na veika e raica, e sarava, ka raica na nona tiko voli mai Viti. Sa vakadinadinataka kina o koya na veisau sa yaco tiko na gauna oqo. E bula vinaka Master Kali. Ia, rawa ni vakabula mai? Io, ni bula vinaka, Doctor T, bula vinaka, Sabeta, vakabula vei kemuni na wekada o ni sema tiko mai na bogi nikua. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu, Lavo, na nomu tomani keirau kei Elisabeta ena yakavi vinaka nikua. Sa vica tiko qo na vula na neirau dau mai veiwasei tiko na veivakaraubuka, ena ulutaga ni neimami dau veivakayaloqaqataki, ena ulutaga bibi eso vakauasivi vei keimami na marama tina. Dau veiqaravi sara ga kina vakatitobu o Elisabeta ena nona dau wasea e vuqa na veika e sotava ena nona loma ni matavuvale, kei na veika e sotava ena loma ni dua na macawa, dau mai wasea o koya na veika e lako curuma, e. Lelevu sara era marautaka tiko vakalevu. Ia, na yakavi vinaka nikua, keirau marautaka kei marama Yanu na nomuni sema mai, keirau ga ni o ni vakamacala ga se o tomana na neirau veitalanoa tiko kei Elisabeta ena ulutaga ni veivakatavulici vei ira na luveda, vakauasivi vei ira na luveda tagane, mai vei kemuni na itubutubu turaga. Rawa ni vakamacala mada kina. Vinaka, Doctor Tarisi, au vakabauta na itubutubu turaga, ena dua tani beka na iwalewale ni veika keimami vakayacora vei kemuni na marama, e. Au dau vakadikeva toka ni kemuni na marama ni taleitaka na veitalanoa, e. Na levu ni veitalanoa e vinaka vei kemuni. Ia keimami na turaga sega ni vaya na iwalewale beka mo kaya, levu na gauna dau levu ga na galu, keda, ni da taukei, e sega ni dau me da vosa ena loma ni matavuvale. Ia vakabauta kila na sa veisau na gauna, sa levu beka na rarama e kauta mai na lotu, na vuli, na vakabibi vei keda na mai tiko vavalagi, sa levu na noda veitalanoa, sa levu na noda veitaratara, e. Koya au raica tiko kina vei kevaka tiko na luveda tagane, vei keda na vakaluveni, na itubutubu e loma ni vale, ena rawarawa vei kemuni na marama mo ni vakavolekatitaki kemuni vei ira na luvei kemuni tagane. Baleta au raica tiko na ivale mada ga ni rua tiko na luvei keirau, o na luvei keirau gone yalewa, koya gone dau taleitaka na talanoa, e. E dau na ka e uqeti koya tiko lomana, na ka e sotava na siga nikua. Dina keitou sega ni tiko vata qo i Hawaii, tiko sara mai Australia. Ia o raici koya voleka ni veisiga, oti rua beka siga se tolu na siga, sa dau vakabula mai. E, bula vinaka ta, bula vinaka na, o raica kina ya, ia vei keimami na tagane, ena taura na gauna mo volekati koya yani, mo drau na veitalanoa. Kevaka bibi na sa ka lalai, e rawarawa na noda veitalanoa, da qito. Au dau raica vata na neirau cauravou, na levu ni rau veitalanoa, keirau dau lako vata vakalevu. Ia ni ra sa qase tiko mai, sa sega ni levu na nodra vosa. Koya koya au raica tiko kina ni me vaka ni da itubutubu, turaga, me dau levu na gauna me da vakavolekatitaki keda vei ira na luveda, e. Ni sa yaco mai na gauna sa na sega ni da veivosaki vakalevu, sa ra na, au raica tiko gona ni na rawarawa vei kemuni na marama mo ni vosa vakalevu vei ira na luveda, e. Ia dua wale ga na ka au dikeva rawa. Na noqu tiko mai Viti, noqu sa qai lesu mai Viti, au raica tale ga ni vaka kina ya. Vei ira na luveda sa ra cauravou mai, levu na gauna sa ra veimurimuri tu ga vakaitabagone. Sa sega ni levu na gauna na veitalanoa i vale me da veiwaseitaka na veika eda sotava tiko, e. Na levu ga ni nodra veimurimuri na luveda, koya da qai lai kidacala kina na lai yaco vei ira na leqa. Ia ni ra sa lai yacova na itabaki ni bula ya, 17, 18, sa voleka na 20, sa sega ni rawa na veitalanoa. Eda qai vakasukara lesu tale na gauna eda rawa ni veitalanoa tiko kina ni ra sa ka lalai. Au vakabauta vei keda na itubutubu beka da vakarorogo tiko mai sa ka lalai na luveda, qo na gauna me da vakavinakataka kina na noda veimaliwai vata kei ira, e. Me da dau veitalanoa vakalevu. Au vakabauta, vei kemudrau na marama, o na neirau cauravou qai lai sucu i Niusiladi, o keirau, keitou sa tiko mai Viti ya, e sucu mai kina na rau gone yalewa. Au vakavinavinakataka kina na bula i vavalagi. E sega ni vaka na bula mai na koro vaka ra talabiutaki tu na luveda, e. I vavalagi o mai raica ni gauna eda mai tiko vata kina i vale, e levu na gauna ni veitalanoa. Koya e dau vinaka gona kina ni o keda dau qarava na Kalou, e. Dau tiko dua na siga ni dua na loma ni macawa, dau vakayacori kina na lotu vakavuvale, vata kei na noda dau veitalanoa kei ira na luveda. So ni ra sa tubu cake tiko na luveda me yacova na gauna era sa lai sega ni rawa kina da veitalanoa, da na vakasukara lesu tale mai na cava eda cakava tiko na gauna era sa ka lailai kina, e? Ia, e dua wale ga na ikau ni noqu cau ena bogi nikua me tekivutaka kina na noqu vakamacala. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara, Master Kali. Ia na nomu wasea mai na ulutaga ya, e vakaturaga tama, daru na kerei marama yani o Elisabeta, dua na ka o ni via vakamacala kina na ulutaga e cavuta mai ya o Master Kali, ena bibi ni veitalanoa, vei ira na gone ni ra sa lalai. Vinaka, au tokona vakalevu sara ga na macala ya nei turaga tau, me vaka au a vakaraitaka tiko, Doctor T, vei au, au vakila na duidui levu vei iratou na noqu ka gone, me vakatautauvatataki vata kei iratou na noqu ka matua, ko iratou a donuya mai na gauna voravora ni veilecayaki ni bula, na gauna dredre ni yavavala ni bula vakawati, e. O ratou qo, o ratou a, io. Ia vei iratou na gone ko ratou qai mai susu sa ligadua, sa kila, vakalakeba sa stable, e, na vuvale, e. O ratou qo baleta keitou sa veitalanoa sara ga, e. Veitalanoa. E so na mataka ni o ratou dau vodo basi koronivuli, e so na mataka, baleta kedaru bau dua na osooso vinaka toka vei kedaru, Doctor T, levu na gauna sa sivia na noda osooso, sa sega ni, sa lai butakoca na gauna vata kei ira na gone. E so na mataka au veikau wale ga i koronivuli, au baleta ga na neitou gauna vata. Baleta ya e dua na gauna e solia vei keitou me keitou talanoa tu yani kina, e? Tou veitalanoataka kina, ke a sega beka na neitou gauna nanoa, au na kauti iratou nikua, baleta ya na gauna ni neitou veitalanoa. Me keitou na veitalanoataka, ya na gauna ratou na talanoataka kece mai kina na cava e yaco, na teacher qo, teacher qo, e? Complain taki mai o teacher, keda sa na qai tovolea meda qai moica i kea, e? Ke sega, ke o kila ni dua dina na leqa e sa tekivu me vakavuna na vaqo tiko nei teacher, ia gole sara ga i koronivuli, lai veivosaki kei teacher. E so na ka sa kau dau vakayacora mai na loma ni neitou dau veitalanoa gona. Ia, qo ratou na noqu ka lalai, kalasi walu o Lepani, kalasi vitu o Taina, kalasi va qo o Sipi, na yabaki qo. Ia na ka qo keitou sa vakayacora voli mai na yabaki sa oti. Qai mai yabaki qo, au sa sega ni leqataka na ka, baleta au sa kila, e dua na ka cava se cava ena yaco, o ratou sa rawa ni mai tukuna vei au, e? Na ka qo yaco i koronivuli nikua, au sega ni taleitaka sara ga na ka qo, baleta qo. Kila, sa da qai veitalanoa i kea, e? Mai na nodra na katoa na lotu ga e lomadra, qai lai kacabote mai na so na vanua vaqo. Au vakadinadinataka sara kina na veika tukuna tiko qo ka o Mister Vunidilo na yakavi nikua. E dua na bolebole levu au sota kaya mai o yau na noqu veisusu liga e dua, i vei iratou na noqu ka lelevu. Qai dua tale tiko ga na bolebole qo vei keda na iTaukei. E au mada qo e dua na ka au a sota kaya, e? Ni sa veivakavulica i tubutubu, sa qai veitotaki o ira na gonevuvale, e? Vei au mada na liga e duataki ni veisusu. A vaya, e? O yau au sota kaya tiko na ka qo, au kila tiko na drakidrakita ni bula. O yau tale ga e dua au rawa ni kaya e tuvaki vinaka noqu vakasama. Au sa kila rawa toka na cava soti me na vakayacori me baleta qo, me na vinaka kina qo. Ia, sa noqu vakatulewa qo, sa yaco na, sa ra qai gole na luveda vei ira na wekada. Sa qai lai me, sega ni lai vakayacori mai kea na veivakavulici me kau lesu tale mai vei tina, me mai caka na veitalanoa, sa qai lai vakabekabeni na ca. Me sa qai lai caka na ka vaka me o keda da ca. Qo tale e dua na gap e luluqa tiko vei kedatou na iTaukei. Me sa qai lai caka mai na veitotaki, me sa ra qai lai spoiltaki tale mai na gone. E? Sa lai vakamalumalumutaki na ivakavuvuli e biu tiko yani vale. Qo e dua na ka au a sota kaya tiko mai na imatai ni yabaki ni neirau veibiu. Dua na gauna dredre sara vei au. As a single mother, e? Dua na gauna e sa bau dredre. Baleta eratou vica vata tiko na luvequ ko era kauti ira o tamadra. Meu sa qai, na noqu saga, o yau a dua tu ga noqu kerekere vei iratou, vei tamadratou. Me ratou susu vata kece ga na gone, me dua wale ga na ivakavuvuli. Au na sega ni vinakata mo vakavukei keitou vakailavo se cava, se cava, se cava. E bibi vei au na ivakavuvuli me lako vei iratou. Baleta tiko na nodratou bula na veisiga ni mataka. Mai na vica na vula ni neitou, me vakawasea tiko na gauna e tekivu kina neitou caka lovo. Keitou sara ga qo. Lako o tamadratou qai kauti iratou na ka lelevu. E, Doctor T, e? Mai veiyabaki 11 ki veivula walu, me keitou sa qai cakava na lovo. Na kemuni na kauti iratou, ena kila tiko ga o koya, ia na bolebole levu vei au na mataka ni siga ya. Ena rawa se sega, e? Ia mani rawa, e yacova tiko mai qo, keitou se cici tiko ga. Na bolebole levu au sota kaya vei iratou na luvequ, na kena lai vuki mai na veivakavuvuli vaya mai taudaku. Ni neitou, e? Neitou vuvale. Ia, ena loma tiko ni noqu vuvale o yau. Na kena lai vuki mai vaya, na cowiri mai vaya. E dua na dredre vakaitamera. E sa qai dua tale tu mada ga na ulunivanua vakataki koya. E? Na nomu vuvale ga me qai lai ia tale mai ya. Mo sa qai saga, mo dei. Mo dei tiko iko na ivakavuvuli qo. Qo mada vei keimami na veisusu ligadua qo. De so beka ena vakarorogo toka mai na yakavi nikua, ena rawa ni silima toka mai na dredre au vakamacala tiko kina qo o yau, e? Ia au mo sa na qai kaya. Io. Mai na gauna ya, 2 years on now, e? Sa veiyabaki rua mai qo. Sa lutu meu toka qo na vakacegu, sa ratou mai dei kece tale na gone, ko ratou na matua ko a leqataka tu mai, ko a lai vakayacori mai vaya, e a vavala sara mai kina vakalevu na gauna ni veituberi vakaitubutubu. Sa qai tiko ga e so na veivanua ena basika tiko mai kina, e? Se bera ni taucoko sara, se qai rua ga na yabaki. Au namaka tiko o yau ena toso tiko na kena vakamavotaki tiko na veimavoa ya, e? Io, au tokona tiko kina na veika vakaraitaka tiko qo ka o Mister Vunidilo, na kena dola tiko na sala ni veitalanoa. Na veitalanoa me caka tiko. Me caka tiko. Vei keda na itubutubu, e bibi me da rogoci ira tale ga na luveda, e? Baleta kevaka sa dau vakaro, vakaro, vakaro tu ga. Ia, o iko sa biuta tiko ga vei koya na veika iko vinakata. Sa sega ni tiko vei koya na galala me vakaraitaka mai na cava tale e tu vua, e? Baleta e tamata tale tiko ga qori, na Yalo ni Kalou tale ga e tiko vei koya. Ena yaga me da vakatara tiko me yaco tiko na veitalanoa, e? Au vakabauta ya e dua na bula vakaitamera. Eda veitalanoa. Na bula ni galala, e? Kauta mai na bula ni galala. Ena gole ga mai o koya, kevaka e dua na ka e leqa mai, kevaka e dua na ka. Na noqu ka e ka. Au na sega ni rawa ni lako i vuli, au na sega ni rawa ni cakava qo, baleta qo, qo, qo. Na nomu qai veivakavulici, o qai vakayacora. Ia, o vakavinavinaka mada ga sa lako kece tiko mai qori. E sega ni vunitaki tiko vei iko e dua na ka. O iko mo sa na qai cakacakataki iko ena veika sa vakaraitaka mai qori vei iko na luvemu, e? Noqu rai ga ya, Doctor. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Elisabeta, ena nomu wasea tiko mai ya, vakauasivi ni nomu veiqaravi vakamarama tina, ka o itubutubu liga i dua tiko, e. Dua toka na cakacaka levu o cakava ya, e. Me vaka ni tukuna tiko mai ya, rua na yabaki sa o raica na veisau, ia au kila na vica tale na yabaki sa tiko qo i liu, au kila ni na uasivi sara, e, ni ratou sa dei na gone, sa o ni dei tale ga o kemuni, ni o ni marama tina. Master Vunidilo, rawa ni o tomana tale ga mai vakalekaleka na veitalanoa sa wasea mai ya o Elisabeta, ena rai vakamarama tina, na veisau cava o qai cakava vakaitubutubu turaga, Master, ena nomu saga na gaunisala mo raica kina na nomu veivakatavulici i vale. Me rau dau dolava na yalodrau na gone ena nodrau dau wasea na veika rau lako curuma. Qo e dua na gaunisala rawa ni ra vuli tale ga kina na itubutubu era vakarogo tiko mai nikua. Io, vinaka vakalevu sara na nomu vakamacala tiko, Elisabeta. Au vakabauta ni o keda na itubutubu turaga, eda vinakata tu ga me rogo tu ga na domoda, e. Io. Na so na gauna da qai vosa vei ira na luveda, o ira na luveda sa ra sega ni raici keda mai. Na keitou mai tiko valagi mada ga qo, e dua na vosa dredre au dau rogoca vei rau na gone. Oh yeah, we know. Kena ibalebale na sa vakaraitaka tiko mai na gone ya ni sa levu na noda vosa. Io. E so na gauna dau levu na noda vakamacala, sa lailai na noda vakarogoci ira na luveda, me vaka na ka vakamacalataka tiko mai ya o Sabeta, ena kena bibi meda, so na gauna da galu mada. Io. Au qai vica na yabaki Ko sa raici rau na gone rau sa ka levu, sa sivita na yabaki 18, au sa sega ni levu noqu vakamacala. Na gone da galu kina, era na gone ra qai voleka mai vei keda. Kevaka sa lako tu ga yani na ota, lako tu ga yani na vosa vakaukauwa, na ka kecekece da vakavulici ira na luveda, dua na ka na era gone yalomatua. Era totolo na nodra taboka na ka. Au qasenivuli mai Viti, au mai qasenivuli 12 na yabaki na high school i Niusiladi. Ni dua na keitou sa mai tiko qo i Hawaii, au raica kina ni levu na ka ra kila tu na gone. O keda na itubutubu, e lailai na noda kila e levu na ka. Qori sara ga. Dua na vuli levu mada ga da dau vulica tale mai vei ira na luveda, Mr Vunidilo, e? E sega ni o keda ga me da veivakavulici tiko yani, e levu tale ga na ka da rawa ni tomika mai vei ira na luveda kevaka da dolava wale ga na sala ni veitalanoa ya, e? Io. Au sa qai, au vinaka tale ga ni tiko tale ga o neitou na dau tukuna vei au, vakacava mo levu mada nomu vakarorogo. Au qai raica ni na Kalou e bulia me rua na daligada levu, e dua na gusuda lailai, e? Kena ibalebale me levu noda vakarorogo, me vakaruataki noda vakarorogo mai na noda vosa. Baleta na levu na ka eda vulica na itubutubu. Baleta na itubutubu e sega ni da sa, da mai vakawati, da vakaluveni me sa da kila taucoko na ka, e? Ena levu cake na ka eda na kila ni da vakavulici keda me da vakarorogo. Vakabibi na itubutubu turaga, vakarorogo vakalevu vua na watimu. Sega ni kena ibalebale mo sa lai vakamalumalumutaki iko mo sa vakarorogo muri yarayara tu, sega. Sega. Iko rogoca na ka eratou tukuna, o iko qo vakatulewa. Au dua na ka au sa qai kicaka ni tou veitalanoa vakavuvale me rau vakavosa na gone. Dua na ka noqu marautaka ni rau sa qase, e rau qai sa vinakata me rau vakalevu na nodrau vakamacala, e. Au sa biuti au sara i muri me ratou veitalanoa. So na gone tiko neitou family chat, na neitou page. Lako na veitalanoa, au off-taka tu mada ga noqu yaloyalo. Koya qo me kua ni au laurai o yau, mo biuti iratou mada me ratou veitalanoa. O koya na ka ko era vunitaka tiko na luveda, vakabibi ira na noda cauravou. Laiva me sovaraka kece na yalomu vei nomudou na. O iko qo lai spy-taki nomudou na, qo tukuna vua, na cava e kaya tiko noqu boy vei iko? Ia, so na kena ivukivuki vaya. Ia. Se na cava e kaya tiko vei iko na luve ni gone yalewa. Kevaka ra dau pusi kalavo tiko ta vata kei iratou na gone, laivi iratou na me liutaka na veitalanoa. Iko muri tu ga, o vaka tu nodratou bodyguard, e? Vakarogoca na nodratou veitalanoa. O sa qai muica mo iko dua na kena gaunisala me o rawa ni o biuta mai nomu cau, me rau sa kila na gone, isa, I think Dad is starting to listen. Au dau rogoca sara ga vei na gone yalewa, Dad, can you listen, please? E dina sara ga. Ia. Au, ko na ka au via vakamasuti keda vei keda na itubutubu ni era sa ka lailai, e vinaka na veitalanoa. Ia, ni ra sa sivita na teenagers, me sa lai yaco ya, sa veisau na ka kecekece qo. Era sa galu ira, ira sa vakasaravi iko tu. Kena ibalebale era vinakati ira me ra raici iko e lakolako vata tiko na ka o tukuna kei na ka iko cakava. Kila, dua na vosa valagi ya, eda dau kila that our action speaks louder than words, e? Kena ibalebale na daligada e rua tiko, me levu noda vakarorogo, me lailai na noda, na drakada, noda vosa, e? Kena ibalebale na noda ivakaraitaki me vinaka sara vakalevu mai na ka eda cavuta tiko. Ya dua na iwalewale ga. O dau raica ra da vakayagataka vakalevu vei keda na itubutubu, da vakayagataki ira vakalevu na watida. Me ra vaka me ra sounding board tiko vei keda, e? Tarogi koya, vakacava tiko rau na gone? O, koya e tukuna tiko mai qo, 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 qo. Okay, cava nomu nanuma, cava me tou cakava? Drau qai, drau veitalanoa kei nomudou na, drau cakava e dua na nomudrau ituvatuva, drau qai caka na veitalanoa. Ia na gauna caka veitalanoa, qai caka na veitalanoa, ko ka tiko ga ke caka na family chat. O yau murimuri sara tu, rawa ni dua ga noqu comment, o, vinaka vakalevu, isa. Baleta mo solia tiko na galala vei ira na gone me ra vosa mai vakalevu, me ra tukuna tiko mai na lomadra, me ra kaya mai o ira, ta, o ina, dua na gone qo e sa solia tiko ko vei au na marijuana mo kania. O gone qo solia vei au e dua na tavako. O ka qo ratou vakasagai au tiko mai koronivuli, vica na lala gone qo. E kila na kisi ni bullying, e? Na nodra kucuvi so na luveda me vei so na itabagone. Au raica mai Niusiladi ya na ka e vakayacori. Se na nodra vakasaurarataki so na gone ni ra vaculaki. Baleta ni ra malumalumu se ra ka lalai. Ia ko na kaya, kevaka sa yaco tiko vei ira na luveda era sega ni vosa rawa tiko, vaqara dua na gaunisala. Me kaya o iko tubutubu turaga, ia e dua sara na gaunisala era na vakayacora. Vinaka. E, sa vinaka, vinaka vakalevu Masta, totoka na nomu veiwasei mai ni o itubutubu, vaka tale ga kina o qasenivuli tale ga, e. Kila keimami na marautaka vakalevu na nomu veiwasei nikua, ni rawa ni wasea mai vei keirau kei Elisabeta na nomu tutu vakatama, vaka tale ga kina na nomu itutu vakaqasenivuli ena veika o sotava mai koronivuli, e. Me vaka vakamacalataka tiko o Elisabeta ena vica na irovi talanoa sa oti, ni vuqa na gauna era dau cudruvi vakalevu na gone mai koronivuli. E sa qai yaco na luvena gone yalewa me vosa cake mai, e. Me vaka ni o keda da gone iTaukei, levu na gauna e vosa ga mo qasenivuli, sa da galu tu ga, sa da ciqoma tu ga mai, e, na luvena gone yalewa, o Taina, qai vuki tale o koya, e lesu tale vei qasenivuli, lai tukuna vei qasenivuli, au rarawataka ticha na veika o tukuna. E tale ga dua tale na gaunisala da rawa ni kaya ni me vaka nomu tukuna ya Masta Kali, sa veisau na gauna, e. Sa soli tale ga na galala vei ira na gone me ra cavuta na veika era lako curuma tiko, me rawa ni ra rogoca tale ga na itubutubu se ra rogoca tale ga na qasenivuli, e. Elisabeta, me vaka ni o ni marama tina ni qasenivuli o Masta Kali, cava beka so na nomu vosa ni vakasala vei ira na itubutubu era vakarogo tiko mai ena nodra vakauqeti na gone, vakauasivi na veika e dau vakayacori vei ira e koronivuli? Me vaka na ka e a sotava o Taina, e, vosataki, vaka tale ga kina na veimoku. Cavuta toka mai qo Safaira Ogden na bibi ni open communication between parents and children, and also between schools and parents. E, me tadola ruarua tiko, tadola tiko i vale, me tadola tale tiko i koronivuli. Kevaka e cunocunu tiko mai o ticha, so na gauna, dau levu na gauna sa da na tovaki ira tiko ga na luveda. Ia me vaka tukuna o Elisabeta, maybe it's good for us to go to school, e dabe tale ga vei qasenivuli mo tukuna mai na cava mada e sotava tiko na luvequ o ni cudruvi koya tiko kina. Vakamacala mada kina, Elisabeta. Vinaka, au na talanoataka mada ga e vica na veika au vakayacora ena mataqali kisi vaqori, e. Na nodrau a gole na luvequ ena imatai ni term. Na se qai curu ni vuli ena imatai ni term. Dua toka na veibiu dredre na neitou veibiu ena siga ya, me vaka niu a sega ni rawa ni kauti rau ena vuku ni noqu osooso vakacakacaka. Kerea o tamadrau me veikau, a mani vakaraitaka mai ni osooso tale ga. Io, sa mani qaravi na veika me baleta rau, rau sa gole. Ratu ko tagane, e a sega ni kauta mai na nona katokau mai na nona oti mai na yabaki sa oti, e. Na veika taucoko e vo tiko ena nona list, a tukuna o koya ni e sa tiko kece ena nona katokau. A mani vaya na ka, okay. Drau sa lako, sa mani qiri, au tataunaki rau ena office ni rau lako duadua tiko ga yani. Sa mani lai ka sara. Sa bogi, va toka qo. Io, vei au me sa gauna toka vaqo. Au sa qai ciqoma e dua na qiri, e? Qiri mai o principal. Na veitalanoa vaka me caka mai na dela beka ni rarawa beka, e? Na nona yaya na gone qo e sega ni taucoko tu. Na gadrevi sara ga me sa na maroroi mada ga, ia ni mataka me sa na caka mai qo, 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 ia sa vosataki oti beka kina o gone. Au mani kere veivosoti yani vei masta, au kerekere masta, au na qai veitaratara yani ni mataka. Au sa qai waraka e dua na gauna vinaka, au kila au tovolea meu biuti au ina tutu e tu kina o masta na gauna ya. Dua na siga taucoko na nodra enrol taki gone vuli tiko. Sega ni ka rawarawa, e? Dua na siga taucoko era qarava tu mai kina na itavi ya. Na veivosaki qo qai mai caka tiko na bogi, se caka tiko ga na vei enrol taki na aua ya, e? Io, au sa vaka au sili mai kea. O masta na gauna qo sa vutucoqa tale tu ga, e? Sega ni yaga meu na veitalanoa yani na gauna qo. Sa kere veivosoti ga yani vua. Sa mani mataka ni siga kadua, sa oti na noqu taubale. Sa oti tiko beka na 9 ina mataka, au kila sa na rairai oti beka na veika e vakayacori na nodra morning program, e? Sa na tiko beka na nona office o masta na gauna ya. Voleka toka na 10, au sa qai qiri vei masta. Ira masta, au vakayadra, keirau veivakabulataki, au vakamacalataki au. Au kerei koya me vakamacalataki koya. Sa qai tekivu yani na veitalanoa. Okay, sa masta, ni na ciqoma beka kevaka au via veiwasei yani vei kemuni ena vuku ni qiri ni a mai ciqoma na bogi. Au marautaka vakalevu Doctor T na itovo ni veiciqomi. E toka mai kina o masta, e? Qo na qasenivuli liu mai Cawaci. Io, sa donu. Au sa mani wasea sara rua na veika au a vakila ena noqu ciqoma na qiri ena bogi. Soti au masta, au na wasea mada ga na veika au vakila na noqu ciqoma na nomuni qiri na bogi. Au sega sara ga ni moce vinaka na bogi na noqu sa nanuma tu yani na luvequ. Baleta niu sa rogoca ni sa vosataki oti. Meu vakamacalataka mada ga na nodratou qaravi tiko na luvequ. O yau sa veiqaravi liga e dua tiko, eratou lewe ciwa kece na luvequ. Qo na veika dredre au sota kaya ena noqu veiqaravi yani. Io, mai na veika taucoko ni na lavaka mai, o yau na rawata vei iratou na luvequ. Na veika e yali tiko qori na nona list, qori na veika a dodonu me tiko vei na nona katakau. Koya a biu tiko yani e bure. Au kila rairai veicalati beka ga na, qo na yacana vei keitou na miscommunication. E yaga me tou veitalanoa beka ga kina vakavinaka. Au na kere veivosoti ni sega ni taucoko tu yani na gauna e lako yani kina. Ia au nanuma me daru veitalanoa baleta me tou veisili, me tou kila na, e? Dou kila toka mai na veika e vakavuna na nona vaqo. O yau tale ga meu kila toka yani na veivanua dou toka mai kina na koronivuli. E dua sara na veitalanoa vinaka keirau vakayacora kei masta. Kere veivosoti tale ga mai o masta ka vakavinavinakataka mai ni rawa ni da veisoli bula vaya, e? Vakavinavinakataka sara mai o koya na noqu wasea yani, noqu vota yani na veika au a vakila kei na veika au kerekere kina vua, ke rawa de dua beka na rairai vinaka me vaqo. Au a mani biuta tale ga yani vei koya e so na mataqali ka vaya, e? Vaka tale ga kina na, qo se qai macawa sa oti tiko ga, mai Cawaci tale ga, dua tale ga na leqa e yaco i koronivuli, vei dua vei rau na yalewa, qiritaka mai, au a sega ni duavata kei na veika e vakayacora, na nona, au dau vakavulici iratou na luvequ me ratou dau, you know, me ratou dau dei, e, ena nodratou principles. Speak your mind, e? Be true to yourself, be true to your principles. But e duidui tiko na vosa vakadodonu vata kei na viavialevu. You must know where the line is. Io. Ena kisi e votai mai vei au na macawa sa oti, vei au, e sa sega ni vosa ga vakadodonu, e sa viavialevu tale ga. Au sa mani vosa yani kina vei noqu gone yalewa. Au sa qai kerei koya, au kerekere. Lesu tale vei qasenivuli, lai kere veivosoti vua. Qai kerei koya me drau qiri vata mai vei au. Ka koya sega ma, keitou sa, au sa lai kere veivosoti vei koya, koya tale ga sa mai kere veivosoti vei au, keirau sa veilecalecavi vinaka. Ia, but au kerekere tale ga me keirau veivosaki tale ga kei qasenivuli. Sa mani, au se lako tiko ga ena motoka, sa qiri mai o turaga principal ni sa tiko ya o koya na qasenivuli e yaco kina na leqa, keirau sa mani veivosaki, e? Sa mani veivosaki. Au marautaka ni vaqo ka Doctor T. E tadola mai nona yasana, vakaraitaka mai o koya na veika a cala kina nona nanuma, ka vu ni nona vosa kina vaya vei noqu gone yalewa. Silima tale ga o koya na nona cala kei na veika e lai vakavuna na nona vamaiya na noqu gone yalewa. Rau sa vakadinadinataka mai o koya na nona muana, vakadinadinataka tale ga o koya na yasana vei noqu gone yalewa. Rawa ni lai sota kina na nodrau lai veikere veivosoti, nodrau lai veiciqomi tale, e? Ka koya sega ni kua ni leqataka e dua na ka, Miss Waqa, e sa vinaka taucoko. O yau tale ga au a malumalumu, au a sega ni dodonu meu a beitaki koya yani vaya e matanavotu, au a dodonu meu cakava e vaya, e. E dua na ka vinaka, e vakacegu vei au, vei koya, e vakila tale ga na vakacegu niu ciqoma o yau na veika e vakamacalataka mai vei au se talanoataka mai vei au. Io, e so na koya na kena ivakaraitaki au a vakaraitaka tiko na macawa sa oti, koya cakava o taina. Sega ni taleitaka o koya na itautau ni talanoa kei na veika e tukuna mai vua na nona qasenivuli. Sa qai waraka o koya me lai dabe tale o nona qasenivuli, sa oti na veika ka. Sa qai gole vei qasenivuli, sa qai lai vakaraitaka vua. Miss, I didn't like the way you spoke to me. You made me feel like this. Sa qai vakaraitaka o koya vei qasenivuli. You told me all of that without even knowing my situation. E? Sa qai vakaraitaka, sa qai kere veivosoti lesu tale vei koya o qasenivuli. E dola tiko na gaunisala ni veitaratara. E yaco tiko kina na ka ya. E sega tale ga ni na kau tiko kina na mavoa, e? Se me susu tiko kina na mavoa me lai levu sara, e? Se me lai vuvuca beka. E sa wali sara ga i kea, sa botani vakavinaka tale i kea na mavoa ya, loba kina na wabo sucu ka mai vinaka tale yani, e? E so beka na kena iwalewale qo ka Doctor T, e rairai vinaka meda, e, kakua ni ra mai vakatukutuku ga vei keda na luveda, da sa mai kauta tu na nodra ile na luveda. Mai na veika beka e yaco mai koronivuli, se veika e yaco mai na vale nei neighbor, se veika e yaco mai vei, e. Da mai rogoca ga na italanoa vei ira na luveda, da sa mai totaki ira tu yani, sa mai, e, sega ni kila tiko ratou ya, ni o sa mai caci ratou tiko yani ena vuku ni ka wale ga ya. Eda vulica lesu tale. Tou lai dabe, tou lai veivosaki. Koya wale ga na ka daru sa dau veitalanoataka vakalevu, Doctor T, meda vulica wale ga meda veivosaki vakasavasava vakadodonu, e? Ya tale beka ga e dua na gaunisala da rawa ni vakavurea kina e so na veika vinaka vaqo. Se vinaka, vinaka vakalevu sara, e se beta na ivakaraitaki vinaka ya, e, na tadola tiko ni veitalanoa vei ira tale ga na qasenivuli. Ia, Master Kali, ni toso tiko ga na nodatou veitalanoa, ni se bera ni na mai cava na nodatou veitalanoa, au kila ni nomuni qasenivuli tiko mai Niusiladi, ni dau vakauqeta vakalevu na nodratou gole yani na itubutubu ena parent teacher interview, e. O ni a qasenivuli tiko e dua na koronivuli a dau levu kina o ira na wekada na Pasifika. Vakacava mada nomuni vosa ni veivakauqeti vei ira na itubutubu era vakarogo tiko mai nikua ena kena dau tikovi vakawasoma na nodra dau qaravi na gone ena parent teacher interview. Vakacava nomuni qasenivuli tiko mai Niusiladi, era dau vakayagataka vakalevu na gauna oqo ira na itubutubu ni Pasifika? Se era dau gole ga yani vakalevu na marama tina, vakacava o kemuni na turaga tama? Vakarau ni dua mada na vakamacala i kea, Master. Vinaka vakalevu, Doctor Tarisi, totoka na vakamacala nei Tau Elisabeta. Au vakabauta na nona ivakaraitaki, ko e dua na ivakaraitaki vinaka, e. Na nodra kauwaitaki tiko ga na gone. Au kila ni nodrau veitalanoa tiko na vica na macawa qo me baleta tiko ga na leqa sa dau qai mai yaco vei ira na luveda ni sega ni sagai me dua na gaunisala vakaitubutubu me da wali rawa kina vakatotolo me ra kila tiko na gone ni ra kauwaitaki. O na nomuni taro ya, Doctor T, au raica kina na e so na gauna so na itubutubu e solia nodra veikauwaitaki, so na gauna rau lako ruarua yani na turaga vata kei na nodra lewe ni vale. So e sega sara tu ga ni ra kauwaitaka tu na luvedra. Ia, au dua na ka au raica kina ni ka e bibi na noda kakua ni lako wale ga yani koronivuli ena gauna ni parents and teachers interview, e. Baleta na gauna ya sa rui lekaleka. Ni dua vata ga na gauna ra lako kece vakadua yani na itubutubu dauniveisusu. E sega tale ga ni dua na gauna vinaka me caka kina veitalanoa me vaka na ka e vakaraitaka tiko o Sabeta, e. Kena ibalebale na au raica na ivakaraitaki ya vei keda na vakarorogo tiko mai na bogi nikua, me da kua ni waraka ni lai yaco na leqa, da qai saga me da vakaraitaka vei ira na qasenivuli ni da kauwaitaki ira na luveda. Au dau vakasamataka tiko na gauna ra vuli kina na luveda, e voleka ni 6 ki na 8 na aua na gauna era yali mai kina mai vale. Kena ibalebale e levu na gauna era tiko vata kina kei ira na qasenivuli. Kena ibalebale mai vua na itubutubu, na qasenivuli e dua tale ga era kilai ira vinaka na luveda, e. E so na gauna era vunitaka tiko so na ka i vale, mai koronivuli sega ni dua na ka era vunitaka, e. Koya ka bibi kina kevaka o vinakata mo kila vinaka na luvemu, veitaratara kei nona qasenivuli. Ko ni veitaratara wale ga na gauna parents and teachers interview. Na gauna kece ga vaka na ka vakaraitaka toka mai o Sabeta, dua na ka noqu taleitaka o yau e dua na dauniveisusu mai koronivuli. O raica kevaka e va kece qo na noda rai na itubutubu, o koya ni liga e dua tiko, e, qai levu na luvedra. Sa veitaratara sara o koya vua na principal e Saint John's College. Marau sara na itubutubu. E solia tale ga vua na gone na yalo me kila o koya kevaka au sega ni marautaka e dua na ka, au na sega ni waraki ta tiko vata kina. E rawa ni vakavulici koya tale ga me cakava na kena gaunisala. Me lai semati koya vei qasenivuli, vakaraitaka vei qasenivuli na ka e sega ni dodonu, sa na qai liaci koya tale ga kina qasenivuli. Dua na ivakaraitaki veivakauqeti vei keda, vei keda na itubutubu, ligai dua. Kena ibalebale sega ni dua na dau ulubale, kevaka e rawa ni rawata o Sabeta, sa gaunisala tiko na nona vakavulici tiko vua na luvena, ni o koya e dua na itubutubu e kauwaitaka na luvena. Koya au raica kina ni nona vakamacala tiko e vica na ka au vola toka qo va na drau ni pepa lailai qo, open communication, na veivakararamataki, na veitalanoa, na veiwasei, vata kei na gaunisala kece vakayagataka koya, vakayagataka na qiri, na talevoni. Tiko nikua na Viber, tiko na FaceTime, e tiko na Twitter, e tiko na talevoni, o rawa ni veikauyaki, o rawa ni qiri, tiko tale ga na Messenger. Kena ibalebale e sega sara ga ni dua na noda iulubale. Ia, kua ni da waraka me qai lai yaco e muri dua na ka na parents interview, e gauna lekaleka e soli vei keda. We've got all the time in the world. Kevaka da vakaraitaka tiko ni da kauwaitaki ira na luveda, you have to find time. Sabeta, rogoca ni tubutubu ligai dua, e walu beka se ciwa na luvena. E vica? Nine only, e? Ciwa ga. Wale ga. Ia, kena ibalebale ciwa, ciwa wale ga. Ia, e maqusa o koya na nona raica koya na ka sa yaco vua na luvena koya sa ratou sa qase, me kua ni yaco vei iratou na gone. So you have to find time, quality time. Dua tale ga na ka qo, ena kila na gone mai koronivuli ni o nona qasenivuli ena lai tukuna, "Oh, mom or your dad called." A? O koya e qiri mai. Qai lesu mai na gone, a sa kila tiko, "Oh, isa, na, you really cared about me today. Vinaka nomu lai raici qasenivuli yani." So na gaunisala ya, o sa bucina tiko kina e dua na veimaliwai vinaka. Na qasenivuli, baleta ni o koya raica tiko na luvemu, 8 hours a day for 5 days. Lako mai vale ya, sa qai tiko yani o koya. Kena ibalebale na lawa ya e taqomaki kei koya. Nona tiko e koronivuli, spending majority of the time at home and at school. Au dua na ka au vuli kina nikua as a teacher. Dua na skill ya as a parent ya. Find time mo kauwaitaka kina na luvemu, mo veitaratara kei na nona qasenivuli. Kena ibalebale ke vica tiko na nona lesoni, e tiko na nona form teacher, sa qai tiko na nona subject teacher. Kena ibalebale ke tolu, va se lima na luvemu, kua ni waraka me voleka na veitarogi, qo cici wavoki tiko. Cici wavoki rawa qo, me kila tiko na luvemu ni kauwaitaki koya. Na qai yaco mai na gauna ya, o iko sa vakacegu. Se ni sa tubu na luvemu, sa sega ni drau veitalanoa rawa. When she's 18, 19, 20 and move on, e sa kila tiko ga o koya sa dua na isema tiko vei vata kina. O rau na luvei keirau, Sabeta, e dua sa yabaki 23, tiko mai Australia, dua qo sa qai vakarau me yabaki 22. Ia, sa sagai tiko me rau biuta na vale, rau sa sega ni biuta rawa na vale. Baleta gona na veikauwaitaki e lako tiko yani i vale. Au dau kaya tiko vei neitou na nodra kauwaitaki ira na gone, e sega wale ga, not only when they leave the nest and go. No. Nodra kauwaitaki ira, nodra lai vakawati, da lai vakamakubuni, da lai vakamakubuni vakarua. Era kila ira ni tiko na veikauwaitaki mai vale. Vinaka vakalevu. Baci levu noqu vakamacala. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Masta, totoka na veiwasei, marautaka na nomu sema mai nikua, ni o tubutubu turaga ka o qasenivuli tale ga. E vakamaucakonataka sara ga na neirau veitalanoa nikua kei Elisabeta, ni keirau veitalanoa tiko vakamarama tina, marautaki na nomu veiwasei mai nikua, e mai kuria na veika keirau sa veiwasei tiko kina. Tou na lesu tale qo vei marama yalo Elisabeta, ni se bera ni mai cava na nodatou veitalanoa se nodatou veiwasei, soli tale tu qo na gauna vei kemuni mo ni tinia ka wasea tale ga mai so na veika o gadreva mo vakadeitaka tiko na nodra veiqaravi na itubutubu. Au kila ni ka bibi vei kemuni na itubutubu ni vakarorogo tiko mai, totoka na nomuni veiqaravi. Na veitalanoa nikua, qo da soli vakasama sara ga me rawa ni botani na veika e dodonu me botani, e? Se vukei na veika e dodonu me vakavinakataki, ka totoka vakaoti vei kemuni na veiwasei tiko mai. Totoka ka wilika tiko qo so na veika o ni wasea tiko mai na ivatavata qo, vinaka, vinaka vakalevu. Marama yalo Elisabeta. Malo, malo vakalevu sara, Doctor T. Io, vakabauta sa tou rairai tara vakavinaka sara toka ga ya na veika da rawa ni veivukei kina ena vuku ni noda veivukeitaka tiko ga na veituberi, e? Me vaka ga ra dau cakava mai na tamada, na tinada, na vugoda, na tubuda, na tukada mai liu. Na kena dau veitauriligataki tu. Se solevaki tu na veisusu, e? Gauna qo sa levu na veika sa mai takoso, sa vaka da sa dui qarava toka ga na nona, ena nona loqi. Au marautaka ni rawa ni tou mai veitalanoataka eso na veika vaqo ka de rawa ni lai veivuke beka vei so na itubutubu. Sa rairai dau dua tu beka ga na veika da nanuma tu, e, da sega ni rawa ni dau nanuma tale beka eso na sala vaqo, koya mai rogo toka beka na yakavi nikua. Sa rawa ni bau lai veivuke tu ena kena tovolea me tarai cake tale. O, e, mo tovolea mada, mo tovolea mada qo, mo sa kakua ni dau vosa vakalevu vei ratou na gone, mo taro beka ga, au qai laiva me ratou talanoa mai. Se dua beka na sa na kena imoimoi vaya sa rawa ni mai veisau toka yani ena vuku ni veitalanoa mai rogo toka na bogi nikua, e. Vei au, au dau kaya tu ga, au veiwasei tu ga mai na veika au lako curuma, veika au vakila. Ia na totoka tale ga meda veisoli vakasama tu, e. Ke tu eso e nanuma, ia sa vinaka tiko qori, ena yaga tale ga me tiko qo. E gadrevi tu ya, me soli mai, soli mai na vakasama kei na veirai eso. Meda veivuketaka tiko ga yani. Eso na ka keitou na raica, keitou na mai vulagi tiko yani ena mataqali veitalanoa vaqo. So na ka keimami sega tale tu ga ni raica, baleta e sega beka ni keimami se lako curuma. Ena so vei kemuni e sa lako curuma eso na mataqali draki tale eso. E rawa na ni kila toka mai, e dina qori, baleta ni o tiko na tikina qori, ia, kevaka o sotava qo, ena vaqo. Ia, beka eso na ka yaga meda veivakararamataki tu kina. Me vaka au vakaraitaka tiko na noqu a sarava na tikina lailai sara au a sarava ena video a tauiri tiko qo. Au biuti au tiko vei iratou kece na tina, e? Vei ira kece na vakaitavi tiko ena yaloyalo qo, ko sa rogo tiko na kena vosa kei na vei. Au biuti au ina, au tina vei koya na gone buturaki. Sa bau dua na ka vakaloloma, e? Au biuti au me tina vei rau na gone rau a cakava na itovo ya. E dua tale ga na mosi. Vakabibi mai na vosa ni veibeitaki kei na veivosa eso sa mai rogo lesu yani ena buturara ni social media se na volamata beka kei na veivanua e sa wasei tu kina na yaloyalo qo. Tina vei iratou na gone yalewa ka ratou mai vakaitavi tu qo. Na noda nuiqawaqawa, e, na tina vei ira na noda gone yalewa. Ena draki ni bula era lai rawa ni lai cokoti kina. Ia, qo na draki ni bula dina sa ra yaco tu na gauna qo. Mai na vakatau mai na draki ni bula era se qai susu mai kina, koya e bibi tiko kina na nodra tarai sara ga mai na gauna ni dra sa lalai, e? Me se dola sara ga mai kea na sala ni vakavuvuli da vinakata me na vakamocokonataki tiko kina na nodra tuberi cake, e? Kevaka tu na qai mai via tatakoso ga ena gauna sa ra kila tu kina e levu na ka, sa na dua toka na bonobono vinaka. Ia sa na koya toka ga, sa na bono ga eso, e? Sa sega ni rawa ni bono eso vanua. Sa na koya toka beka ya na draki ni veivakavulici. Se na gauna bolebole da sa donui tu qo. Io. Na veika me baleta na lawa e sa kovuti keda tu, sa qai dua tale na ulunivanua levu ya. Ena rairai de na toso tiko beka na cici ni matanitu qo, de rairai tu na noda vakanuinui ni na rawa ni so tale ga na ka vaqo e yaga me na veivosakitaki, e? E yaga me na rawa ni yaco kina eso na veisau ka ganita na nodatou draki ni bula na iTaukei. E beka ga na veika au via veikacivi tale kina na yakavi nikua, Doctor T. Au sa na vakamoce tale tiko yani ena delana oqo kai Tacirua. Veivakananumi tiko ga yani mai vei keitou na timi veitinani, se vo tiko e vica na neitou Easter packs ena vuku ni Siga Tabu ni Tucake Tale. 120 tiko na kena isau vei keda na gadre tu meda qai kakua ni vasaqa, e? Qo na siga tiko ni noda solevutaka, noda marautaka na noda sa tucake tale noda iVakabula. Laivi keitou mada me keitou kana kubou. Dou sa cea toka mada ga, dou biuta ga mai mo dou address kei na mo dou malafi, me keitou qai kadavi kina yani, e? Sa tiko ena noqu taqa ni veva, vaka tale ga kina ena neitou page ni bisinisi, na lewe ni lovo kei na veika e tiko ena loma ni pack qoka. Pack ni tucake tale qo. Ni o qai kania qo sa vakadodonu sara tu ga e lomalagi. E? Sega tale ni qai. Oi, dua tale ga na itukutuku, Doctor T. Na nodaru business tale ga sa qai lai register tu na macawa sa qai oti qo. Io, sa yabaki rua tiko yani na kena Cici, sa qai lai register rawa, e? Vakavinavinaka ni sa register rawa. Au a dau nanuma tu qo, via veivakauqeti kina vei ira na vakabisinisi tiko, de a rairai ni a vakaiyau tale tu ga na noqu leqataka tu ga o yau, deu na lai dabe tu keda taucoko na siga, e? Na kena lai register na noqu bisinisi. Au via veivakauqeti, na ka qo sa rawa ni cakava ga ena monalivaliva. O taura ga nomu reference number, o sa qai kauta wale ga i kea nomu 10 na dola 90 mo lai sauma. O yau au gole sara tu i kea, au lai taura noqu tikite. Se bera ni kacivi noqu tikite, sa oti tale na veika au qarava, au sa sauma na noqu, sa lako mai. Baleta ni sa qai lai vakaraitaki vei au na kena gaunisala totolo duadua sa tu na gauna qo, e? Kena ibalebale kakua tale ni vakaweleweletaka tiko kevaka sa via register na nomuni bisinisi. Ni sa tei gole sara ga yani ina Suvavou House, na Tabarua. Gole sara ga yani sa lai cakava. Kevaka tiko na monalivaliva e vale, sa cakava sara ga yani online, register-taka rawa. O sa qai gole ga i kea vata kei nomu reference number, o lai sauma. 10 na dola 90. Io, e a tiko e dua na ka me qaravi rawa na macawa sa oti. Io, baleta qai vakadara kedaru ga i kea. E vakasukai tale e dua na nodaru ota na macawa sa oti ena vuku ni se bera tiko ga na registration, e? Io, qo sa qai rawa ni dola tale mai eso a veitabana tale ni bisinisi baleta ni sa register rawa. Vei keda na gagadre tiko na tikina qo, taura sara e dua na gauna lekaleka, sega mada ga ni 2 na miniti. Na nomu na vakayacora qo, o sa gole tale yani o lai sauma, kauta mai nomu receipt, sa qai waraka na nomu certificate, e? E, koya ga ya, Doctor T. E, sa totoka, totoka vakaoti. Ratou na team Veitinani, na nodratou lovo se vo tiko eso, vei keda na tiko i valagi, rawa ni da vakalougatataka beka e dua na vuvale na mua ni macawa oqo na Siga Tabu, ni veitaratara yani, vakauta ga na M-PAiSA, MyCash, se na gaunisala cava ga o rawa ni o ni vakauta yani kina silini vei Elisabeta Waqa ena nodratou cakava tiko na Lovo Packs ena Siga Tabu oqo, ni qai veitokoni yani vei iratou na veitinani mai Tacirua. Master Kali, soli tale ga na gauna mo ni tinia na nodatou veitalanoa, ke tiko tale dua na ka o ni veiwasea, me veivakayaloqaqataki vei ira na itubutubu turaga era vakarogo tale tiko ga mai na bogi nikua. Vinaka vakalevu Doctor T, vinaka vakalevu vei keda na itubutubu, na itubutubu turaga ni vakarogo tiko ga na bogi nikua. Au vakavinavinakataka na nomudrau veisureti, na marama yaloqaqa ena vuku ni veitalanoa drau vakayacora voli tiko mai, mai vulagi ena vakalekaleka sara ena yakavi nikua. Dua na ka ga au vinakata ga meu, au sega ni via vakaraitaka, na dua na ka au vulica na marama ni Lakeba e dabe toka na yakavi nikua, o raica vei koya na marama liga e dua, ia marama gugumatua, e marama mamaka tu, e. Dua na ka ya, vei keda eda kila tiko ni levu tiko na noda katikati, eda qaravi ira tiko na noda vuvale, se o liga e dua, se o liga e rua, na mamakutu, na gugumatua, e tiki tiko ni noda veiqaravi. E sega ni rawa ni dua na noda iulubale. Kevaka e rawa vei ni marama tau, na ratou sa ka lalai na luvedratou, sa vakavulici ratou me ratou dau gone dau cakacaka. Levu na itukutuku me rogoca tiko na kena veivakadrukai ni sa tiko vei koya oqo e dua na itutu, dua na title as the Lovo Queen of Fiji. Na marama yaloqaqa oqo. E dina sa guce beka turaga tau, sa sega ni via tiko vata kei iratou. Ia au rogoca so na gauna dau lako tale mai na nodratou ta. Na marama oqo e lomani nodratou ta tu ga. Dua na ka ya e tarai au vakalevu. Au vakasamataka tiko ni au dua na itubutubu, e tiko na luvequ, kevaka e va tiko ya e dua na marama e kauwaitaki iratou tiko na watina, dina ni yali tu, so na gauna dau lako mai, so na gauna dau lako. E dolava tu ga na marama oqo na nona vale, vakaraitaka tiko na yalona. Vei keda na marama se vei keda na itubutubu turaga, kevaka eda dau mamakutu, eda dau vosota, eda dau gugumatua. O ira na keda sara, dau lai vakasaravi keda tale tu mai, ra vaqo ra qai lai sa tale tiko mai muri. E vakacava o koya, ni yalodina toka o koya, e dua na ka ya au vakasamataka, ni da itubutubu, eda na vakayacora na noda maqosa taucoko vei ira na luveda. Ia so na gauna, na ka ra qai lai vakayacora na luveda ena nodra vakatulewa, so na gauna ya sa bale ga vei ira na luveda. Baleta e tiko na veimurimuri, e tiko tale levu na ka that we can't control, e. Ia na ka ga eda rawa ni cakava rawa, da solia sara ga kina na noda igu. Da lai raici qasenivuli, da vakauqeti ira na luveda. Sa sauma tu na matanitu na nodra icurucuru na gone, da veitaratara tiko vei iko, raica na nodra homework, qiriti na nodra qasenivuli. Ena gauna e sala cava ga eda rawa ni cakava na itubutubu, me da solia na noda maqosa taucoko. Io. Kevaka ra qai lai guce mai na gone, io, me kakua tale ga ni da vakalailaitaki keda ya. Baleta ra luveda tiko ga. Me ra kila tiko ga na luveda ni da ra kauwaitaki ira. Au vakabauta vei keda kece na itubutubu, eso na gauna e rawarawa wale ga ni da tukuna. Ia, dua na ka au raica noqu lesu mai na koro qo, Sabeta vata kei Doctor T. Au lai vula 11 tu mai na koro. Dua na ka au raica kina, e levu na itubutubu e sega ni levu na nodra gauna vata kei ira na luvedra. Sega ni levu na veitalanoa. Sa levu ga na nodra lai sota vata tiko na turaga, nodra lai sota vata tiko na marama ena caka soqo, soqo vakavanua, soqo ni lotu, so na gauna na soqo mada ga na veiyakavi na soso yaqona, na gunu yaqona. O koya na matamata ya, o koya e lala tiko ya, o koya ra dau curu yani kina, era curu mai tuba eso na meca, era dau lai vakayavalati ira kina na luveda. E dua wale ga na ka au via vakadreti keda nikua. Au tekivuna tiko mai liu qo na vosa qo na mamakutu. Noda yadradravaki, na noda gugumatua tiko na itubutubu. Meda kila na gaunisala cava era na curu mai kina na meca me vakayavalata na noda ituvatuva vinaka e sa da tuvana tiko me baleti ira na luveda, e? Au dua na ka sa ga raica, dua na luluqa levu tiko ya. Ka kidacala sa bukete mai dua na gone yalewa. Ka kidacala ruarua sa veidrotaki. Eso na gonevuli ra lai vuli tu mai Suva. Ra tekivu yavutaki vinaka ena koro. Ra maka vinaka. Ra qai lai yaco Suva na levu ga na veimurimuri. E sega ni lai rawa na sasaga. Kena ibalebale o keda na itubutubu e dua na vanua ya me dau vakayadrati keda tiko. E vica na turaga mai na vugoqu mai na koro. Dua ya e dua ga na luvena gone yalewa. E sa rawata mai na nona ivola me lai vuli qasenivuli Lautoka. Sa lako sara na gone yalewa. Sa mai dabetuka ena vugoqu. Keirau veitalanoa sara daru sega o kaya vua, na cava o cakava tiko ena koro? Biuta na koro, lako i Lautoka, lai vaqara dua nomu cakacaka, lai tiko voleka vata kei na luvemu. Ko taleitaka na rogoca koya na vakasala ya, e. Ke oti rua na macawa qo, turu qo tukuna o koya sa lako i Lautoka. Ka lako lai musu dovu, se lai sasamaki, se na cava lai cakava. Lai tiko vata kei na luvemu e gone yalewa e dua voli ga. Sa lai qasenivuli qori, vuli qasenivuli. Vosota vakalailai. Me rawa ni rawata o koya na nona bula, me isasabai ni gauna sa na rawati koya kina me toso. So na itubutubu e totolo na nodra rogoca na ivakasala ya baleta na levu ni noda veimurimuri, ni da tu vata voli ga ena noda veikorokoro. Se vei ira na wekada era sa mai tiko i Suva. So na gauna da dau vakaweleweletaka na gauna, na tadrua ni suka mai na vuli. Era dau mai cavuri tu na kelekele ni basi e levu na luveda. Dua na ka au vakadinadinataka tiko qo, Doctor T. Au sa dau rogoci iratou na tiko na makete. Ratou sa dau vosa tiko mai na nodratou loudspeaker. Vei kemuni kece na gone, cava ni sa waraka tu, ni lako i vale. Au taleitaka sara ga. Au mai wawa tu dau waraka meu lako tale na basi na koro. Na 4 na kaloko ratou sa dau kaci tiko mai. O ratou na tiko kea. Me vaka ga na video drau taleitaka tiko, drau talotaka tiko. O ratou rai tu, ratou levu ya sa vocovocoloki tiko dua na gone. O ratou sega ni cakava o ratou dua na ka vei keda na itubutubu da vakarorogo tiko na bogi nikua. Ya na ka ratou sa cakava toka na City Council, Suva City Council. Ratou sa vakaraitaka ratou na ka eratou rawa ni cakava rawa. Eratou tukuna vei ira na gone, sa dodonu mo ni tiko mai vale, na cava sega ni cakava tu na kelekele ni basi. Ia. Au marautaka, au via vakaraitaka ga nikua ni sa ra yadra tiko mai eso na itubutubu era sa mai tu ena vanua ni cakacaka. Me da veitokonitaka vata na nodra kauwaitaki tiko na luveda. Vakavinavinaka vei keda na vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Doctor T, vinaka vakalevu Tausabeta, ni moce sara toka. Vinaka. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu vei kemudrau na turaga, marama veiwekani, ena nomudrau mai wasea tu na nomudrau vakasama ena yakavi vinaka nikua. Ulutaga momona dina, ulutaga veiganiti ena vuku ni dredre lako curumi tiko qo mai na noda vanua. Vakauasivi na kena biu cake tiko na video ya, na nodra mokulaki tiko na gone, ka mai vei ira ga na nodra icaba. Qo dua na ka e dodonu meda veitalanoataka vakalevu ena nodra vakayaloqaqataki tiko na luveda. luveda me ra cakava e dua na ka, me ra tarova e dua na ka. Ni yaco tiko dua na leqa vaya, kua sara ni waraka na ovisa se cei tale me qai gole mai. Da goni se vakayagataka na noda kaukauwa me da tarova kina me laki yaco dua na gauna, lai yaco sara na leqa, da qai yavala. E, se whatever you can do now, do it. Mo veivuke kina ki vei ira era gadreva na veivuke. Isa, sa mai yacova toka na dua gauna oqo, vakavinavinaka yani vakalevu vei kemudrau na veiwekani, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, totoka na nomuni veitokoni tiko mai. Ni kakua ni guilecava na ota ni lovo ki vua na marama ni waciwaci oqo, se vakalevu tiko na ota ni lovo, ni qai veitaratara yani vua. Keitou sa loloma sara tiko ni qo mai na yatu Hawaii, vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai, vei kemuni kece na veiwekani vakarorogo tiko mai, keitou sa loloma sara tu yani vakalevu, ni moce, ni moce toka mada. Naka. Moce. Naka. Naka, moce. Moce. Naka masta. Naka, vinaka vakalevu. Safaira Ogden, vinaka vakalevu na sema mai. Valetino, dou bula vinaka. Sala Lekutu, vinaka vakalevu na sema mai. Beniame Buli Levuka, Lea Se Duadua. Vaka tale ga kina na vuvale na Koi Visinasina, dou bula vinaka. Kei Tau Vika Musumoto, Ara na Yadra, vinaka vakalevu sara noqu weka na sema tiko mai ena yakavi nikua. Loloma tiko yani vei kemudrau na veitinani kei Samuela Tuidravu. Ni sa moce toka mada, na qai sota tale ena macawa ka tu mai. Moce mada le dua ra dogo, vinaka vakalevu sara. Ni moce.